Сыл аайы ыытыллар биһиэхэ кыра үгэстэр киирэн иһэллэр. Ол быһыытынан бу үөһэ остуолга тахсарга ыҥырыахпын көҥүллээҥ. Сергей Васильевич Местниковы, Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччыны, Наталья Степановна Степанованы, Национальнай архив салайааччытын солбуйааччытын, Үөһэ Андриан Афанасьевич Борисовы, Саасылана Иннокентьевна Сивцеваны, Так, хайа Үөһэ таххыҥытый Наталья Степановна? О, так. Хайа тахсан иһэбит да? Ким? Андриан Афанасьевич. А, а. Ким Саасылана Никитьевна баар этэ дии. Э, бу сылдьар эбит. Здорово. Здорово. Сардана Ильинична кэлэ илик да? Э, Сардана Ильинична Боякованы ал ыксыы сылдьар буолан көрбөккө хаалаабыппыт. Самай главное киһибин диэн. Мана үһэтэххин баһаалыста олоруҥ. Пантелеймон Пантелеймонович хаала чоччоно биһи манна толору туолабыт. Ити биир миэстэттэн миэхэ хаалыа буоллаа диэбит. Так, мин бу бүгүн бастаан манна мустубут кыраайы үөрэтээччилэргэ, историктарга ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Биһи бу союзпут бэйэтэ били общество таһымынан тэриллибитэ. Манна бука бары төрөөбүт дойдуларын историятын, кыраайы үөрэтиитин билэр туһугар Бары баҕаран туран мустан бу биһиги төрдүс төгүл кэмпириэнсийэбитин ыытабыт. Төрдүс төгүлбүтүн биһи манна республика үрдүнэн бэйэбит баарбыт туһунан билиһиннэрэбит. Онон эһиэхэ барыгытар улахан махтал. Кырдьык, биһи бэйэбит түмсэн, тэринэн бу ыраах улуустартан бэйэлэрэ хаччы төлөөн дьоммут кэлэн олороллор. Ити эмиэ улахан сүрдээх көрдөрүү дии саныыбын. Аны туран буоллаҕына, өссө этиэхпин баҕарабын бу биһиэхэ улахан өйөбүл көмө буолар дьоннорго эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын түгэнинэн туһанан ити мааҕын эппитим курдук Сергей Васильевич Местниковка улахан махталбытын биллэрэбит. Биһини куруутун өйөөн, уонна онтон хара маҥнайгыттан биһи тэриллэрбитигэр кини күүс-көмө буолбута. Аны туран өссө ким биир улахан махталбытын биллэриэхпин баарыбын Афанасий Иванович Ноевка. Кини эмиэ биһиэхэ көмөнү оҥорон фурдаан биһиэхэ күүс-көмө буолбута. Өссө төгүл өссө кэм махтаныахпын баарабын бу гуманитарнай чинчиилэр институттарын салайааччытыгар Сардана Ильинична Бояковаҕа университет историческай факультетын декана Наталья Анатольевна Стручковаҕа уонна бу Россия Мин историям музей паркатын директора дьэ бу били мааҕын эппитим курдук Һылы быһа Дмитрий Иванович быйыл биһини киллэрэрэ буоллар диэн таҥараҕа үҥэр киһибитигэр Дмитрий Иванович Соловьевка. Уонна бу улахан эмиэ махталы биллэриэхпин баара бу тэрээһиммитигэр уонна та үлэбитигэр хамнасытыгар куруутун бииргэ сылдьыһар үлэлэһэр Уйбаан Уйбанович Шамаевка. Уонна онтон бу өссө биир улахан махтал этиэхпин баарабын бу биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар бу конференция тэрээһинигэр, сүүрүүтүгэр-көтүүтүгэр биир-биэс хаччыта кэппиэйкэтэ суох кэлэннэр үлэлэһэ, хамнаһа сылдьар оҕолорго махтаныахпын баарабын уонна ти экспердэргэ. Ытыспытын таһынан кэбиһиэҕиҥ. Оттон кылгастык эттэххэ, биһиги союзпутугар барыта мааҕын хасырда көрбүппүнэн 102 киһи заявление биэрэн киирэбит диэн элбэх киһи взностарын төлөөннөр кыһыл киниискэ ыланнар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Биһи союзпутугар киирбит дьоннор бу Афанасий Иванович Ноев көмөтүнэн уонна бу Наталья Степановна халайааччылаах, Петр Васильевич Румянцев халайааччылаах архив көмөтүнэн докумуоннары копиялыырга биэһэн бырыһыаннаах чэпчэтии ылаллар. Музейга сылдьарга эмиэ ити улахан икки музейга сылдьарга эмиэ чэпчэтии баар, босхо сылдьаллар диэн этэ. Онон буолана бу биһиэхэ хин үлэлиирбитэ хамсыырбытыгар көмө. Уонна эрэл баар иннигибит диэки барарбытыгар. Ааспыт сыллаахха, 23 сыллаахха биһи грант ыламмын үлэлээппит. Онно бу ыраах уонна чугас соҕус улуустартан биһиэхэ кэлбит дьоннорго айаннарын сороҕотун кыччаппыппыт. Онтон туох Эһиэхэ эҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕарабын ыраах Үөһэ Дьааҥы улууһуттан бу соторутааҕыта ынтах кыраайы үөрэтээччилэр түмсүүлэрэ тэрилиннэ. Кинилэр ыраах буоланнар быйыл кыайан тэриллэн кэлбэтилэр. Ону улуус иҥин бюджетыгар киллэриэхтэрин наада. Онон инники өттүгэр бу хоту улуустары ыраах дьадыылары кытта үлэлэһэргэ эмиэ бэйэбит туох эмит тэрээһиннэри булан ыытыахпыт дии саныыбын. Ааспыт сылы кэпсээтэххэ, биһиги сүрдээх улахан үлэни бу Союзпут сырдатыытыгар телевидениенан, радионан, хаһыаттарынан ыыттыбыт, социальнай ситимнэринэн. Онон син биһиги Союзпут үлэтин туһунан дьон хин балачча билэр диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги буоллаан антон бу Союзпут иһинэн ити Георгий Дмитриевич Никонов салайар «Пути великих свершений» диэн тэрилтэни кытта эмиэ бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна буолана туох туга этиэхпин баҕарабын. Биһи манна икки бырайыагы хаҕалыы хаҕалыахпытын баҕарабыз. Биһиги биһиэхэ ити биллэр дьоннорбут уонна биллэр событиелар тусунан халыҥ баҕайы кинигэлэри уһуруйааччыбыт. Ону кырдьык этэргэ дылы ааҕарга уустук уонна ыччаттар ааҕалларыгар анаан биһиги чараас кинигэлэри оҥоруохха диэн ити баҕа санаалаахпыт. Ол быһыытынан ити быйыл мин ити төрөөбүт улууһум холкуоһун дьоннорун туһунан кинигэ ити умнулубат ааттар диэн тэрийбитим ыпхайын тугам Бу бу курдук кыра 60 страницалаах кинигэ бу манна сэрии кэмигэр холкуостар үлэлээн хамнастарын туһунан киирэ сылдьар. Бу курдук кыракый тэттик кинигэлэри эһиги бэйэҕит улуустаргытыгар, нэһилиэктэргитигэр оҕолорго уонна дьоҥҥо анаан оччотооҕу кэми быһыыны-майгыны кэпсииргэ туһалаах маны кылгас кинигэлэр наадалар. Александр Васильевич Кириллин историческай минимум дөн сүрдээх үчүгэй этиилээх. Ол кылгас тэттик информацияны оҕо улахан дьоннор бэйэлэрин дойдуларын улуустарын туһугар билэллэригэр наада. Кимтэн эрэ эмискэ холобура ыйытта да ким Аммосов ким этэй диэн хака барыта билиэхтээх. Амос Ойуунскай ким билиэхтээтэй? Хака барыта билиэхтээх. Тугу гыммытай, хайаабытай диэн. Бу соторутааҥҥа дылы ити 33 оскуолаҕа Михаил Ефимович кимий диэбин билбэппит дииллэр оҕолор бааллар да. Оннук хуох буолуох тапа биһи туга историятын ытыктыыр дьоннор буоларбыт быһыытынан. Уонна онтон бу быйылгаттан эмиэ бу Сергей Васильевич өйөөн уонна бу кэлэр көлүөнэ фондаларын кытта кэпсэтии быһыытынан биэс улууска Тааттаҕа, Намҥа, Үөһэ Бүлүүгэ, Сунтаарга, Уус Алдаҥҥа иккилии хонуктаах учуонайдар урут били лекция ааҕа бараллар этилэр дии. Ол курдук тэрээһиннэри ыытан эрэбит. Онон бу халайааччылары кытта Пантелеймон Пантелеймон кытта биһиги бу бүгүн сарсын көрсө эмиэ туспа итини дьүүллэһиэхпит. Онон билигин кылгастык кэпсээтэхпинэ биһиги үлэбит хамнаспыт итигирдик хассын эмиэ манна Союз уопсай мунньаҕа буолар, онно дириҥ соҕустук хорутан кэпсэтиэхпит. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Саха Республикатын председателин холбуйааччы Сергей Васильевич Местниковка уонна быйыл биһиги фонда өйөөн уонна бу Сергей Васильевич көмөтүнэн үс биллэр краеведтар ааттарынан общественнай бириэмийэни олохтоотубут, олору туттарыыны ыытыахпыт. Үтүө сарсыарданан ытыктабыллаах бүгүҥҥү конференция кыттыылаахтара. Төрдүс төгүлүн ыытыллар научнай-практическай конференция саҕаламмытынан эһигини барыгытын Саха Республикатын правительствотын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Бу конференция ыытыллыбыта, бу түмсүү, түмсээһин саҕаламмыта төрдүс сыла. Ол курдук түөрт сыл анараа өттүгэр эһини кытта, историктары кытта, активистары кытта көрсөн кэпсэтиһиигэ бэйэҕит санааҕытын этэн, бу маннык конференция ыытыллара наада. Ону таһынан историктар уонна кыраайы үөрэтээччилэр холбоһуктара тэриллэрэ юридическай сирэ быһыытынан регистрацияланара хайаан да наада, онно күүс-көмө, сүбэ-ама наада диэн кэпсэтиһиилэр хаҕаламмыттара. Онно онно ол кэпсэтиһиилэр тэҥҥэ ыытылланнар, олоххо киирэннэр күн бүгүн бу сыллата республика араас улуустарыттан историяны кыраайы үөрэтээччилэр, чинчийээччилэр кэлэн мустан олороҕут. Онон бу тэрээһин балачча көхтөөхтүк саҕаламмытынан эһигини өссө төгүл эҕэрдэлээтим буолуохтун. Онтон историяны үөрэтии, дойду историятын билии, төрөөбүт түөлбэ историятын билии, үөрэтии диэн олус суолталаах үүнэр көлүөнэҕэ көлүөнэни иитиигэ олус улахан суолталааҕын биһи бэлиэтиибит. Ол курдук билиҥҥи үйэҕэ элбэх тыл этиллэр. Дойдуга бэриниилээх буолуу диэн, дойдуга тапталлаах буолуу диэн. Ол тыллар олоххо киирэр сүрүн тосхоллоро бу дойду историятын билии, норуот историятын билии. Төрөөбүт улууһун, түөлбэн, нэһилиэгин историятын билии эбэтэр биллиилээх дьон-сэргэ олорохторун-дьаһахтарын үөрэтии ол онтон саҕаланар. Дойдуга таптал, дойдуга бэриниилээх буол. Бу билигин уулуссаҕа сылдьар ыччаттарбыт, үөрэнэ олорор ыччаттар га кинилэри эмискэ ол дойдуну таптыыр истиҥ иэйиини киһи иҥэрбэтэ буолуо. Бэйэлэрин түөлбэлэрин, нэһилиэктэрин уонна биллиилээх дьоннорун олохторун-дьаһахтарын билэр эрэ буоллахтарына кинилэр дойдуларынан киэн туттар кыахтаахтар. Оннук ыаллаах-оруктаах иһи бары үлэлии сылдьар буолуохтааххыт диэн биһи билэбит. Бу Владимир Николаевич билигин киирии тылыгар эһиэхэ биһиэхэ махтал тыл эппит буоллаҕына мин эһиэхэ бастан туран эһиэхэ историктарга, кыраайы үтээччилэргэ махтал тылларбын хас биирдиигитигэр махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Эһиги дойдугутун историятын билэр, көрөр, үөрэтэр, чинчийэр буолаҥҥыт бу маннык үлэ-хамнас тахсар. Уонна хаамай сүрүнэ эһиги үүнэр көлүөнэҕэ ыччакка бу историяны тириэрдэр, кэпсиир буолаҥҥыт уонна буоллаххытына даҕаны буоллаххытына биһиги норуоппут инникилээх буолуо диэн. Онон бүгүн күннээҕи үлэххит үлэҕитинэн эһиги хас биирдиигит сүҥкэн улахан кылааты киллэрэ турар. Онон эһиэхэ өссө төгүл махтал, барҕа махтал тылларбытын аныахпын баҕарабыт. Онтон тугу этэр буоллахха ити Владимир Николаевич этэн аһарда үлэ-хамнас инники торумнарын туһунан. Ол курдук быйылгаттан саҕалаан бу историктар уонна кыраайы үтээччилэр кытта сүбэлэһэн бараммыт бу маннык үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор улууска, нэһилиэккэ үлэлии сылдьар дьоннор хайаан даҕаны аатар сылгы биирдэ чиэстэниэхтээхтэр уонна кинилэргэ анаан общественнай премия олохтонуохтаах диэн сыалы-соругу туруорунаммыт быйылгыттан оннук премияны олохтоотубут. Онно ол премиябит бу бастакы туттарыыта билигин бу аҕыйах мүнүүтэнэн саҕаланыаҕа. Онтон туох диэххэ сөбүй? Эмиэ историческай суолталаах диэххэ сөп. Уонна бу премия сыллата буолуоҕа. Ол эбэтэр бу бүгүн туппут үс дьон кэнниттэн эһиил эмиэ сыл устата бу историктар уонна кыраайы үөрэтээччилэр холбоһуктара үөрэтэн ким хайдах көхтөөхтүк үлэлиирин ырыҥалаан көрөн баран эмиэ эһиил баччаларга биһи саҥа дьоҥҥо эмиэ общественнай премия туттарыахпыт уонна оннук сыллата баран иһиэхпит диэн сөбүлэспиппит. Онон оти биирэ иккиһэ буоллаҕына улуустарга таххан рук знание общества улуустарга таххан балачча хабааннаах үлэни ыытар эбит буоллаҕына билигин хомойуох иһин ол хамсааһын хоччокөҕө суохтук ытыллан иһэр. Улууска таххан дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна сүрүннээн үүнэр көлүөнэҕэ кэпсээһин буолбатын кэриэтэ. Ону ол хамсааһыны сөргүтэр сыалтан-соруктан бу эмиэ быйылгаттан саҕалаан бу холбоһук иһинэн биһиги биллэр историктарбытын, кыраайы үтээччилэрбитин кинилэр кыахтарын туһанаммыт, таххан кинилэр билэр уонна кэпсиир дьоҕурдарын туһанаммыт улуустарга бөлөхтөрү хомуйаммыт, ыыталааммыт итинник сырдатар, кэпсиир үлэни саҕалыахпыт диэн сөбүлэспиппит. Ол эмиэ төһөптөөх ньыма дии саныыбыт. Онно дьон истэн уонна ол кэпсэтиигэ, истиигэ улахан эрэ дьон буолбакка, хаастаах эрэ дьон буолбакка, сүнньүнэн ыччат уонна үрдүкү кылаас оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ылаллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт уонна оннук кыттыы тэрийиэххит диэн биһиги эмиэ бигэрэллээхпит. Ити курдук, чэ уонна тугу үгүс этиэхпитий, өссө биир түгэҥҥэ тахсан укмаарабын. Быйыл бу төрдүс конференциябит, ол эбэтэр эһиил бэһис үбүлүйдээх конференция. Тэттик да буоллар, кыра 5 сыллааҕы арый төгүрүк даата курдук. Ону ол конференцияны арый таһымын таһаран, хабаанын кэҥэтэн, кыттааччытын элбэтэн, суолтатын үрдэтэн ыытар санаалаахпыт. Онно ол туһунан онтон кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Бу билигин хассын да баҕар иһи бу холбоһук мунньаҕыгар дьүүллэһиэххит. Уонна эһиилги бу ыйга буолар 5 сыллааҕы юбилейдаах конференцияны баҕар сийиэс курдуктуу эбэтэр конференция да буоллар оннук тугун концепциятын уонна хабаанын кэҥэтэн ыытыахха сөп диэн уонна ыытыахха диэн этии киллэрэбин. Чэ, махтал буоллун. Айымньылаах үлэни барыгытыгар ситиһиини. Саамай үөрүүлээх түгэммитигэр киирбитин көҥүллээҥ. Билигин биһиги 30 тыһыынчалаах общественнай бириэмийэлэри бастыҥ кыраайы үөрэтээччилэргэ уонна улуустарга тэрилтэлэри тэрийэн күүскэ үлэлэтэ сылдьар үс киһибитигэр туттарабытын көҥүллээҥ. Бастакытынан ыҥырабыт Сергей Эй, ким Егор Спиридонович Шишигин аатынан общественнай бириэмийэни Пермяков Павел Васильевичка. Уус Алдан. Егор Спиридонович бу биһиги союзпут тэриллиитигэр, үлэтигэр-хамнаһыгар улаханнык көмөлөспүт киһибит, ону биһиги ытыктыахтаах тустаахпыт диэн бу маннык ааты киллэрдибит. Ытыктабыллаах Павел Васильевич, эйигин бу үрдүк наҕараадаҕа бастакы миэстэни бастыгынан Егор Спиридонович анаммыт бириэмэни ылбыккынан истинник улаханнык долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Уонна бу Егор Спиридонович 2017 сыллаахха 70 сылыгар анаабыт кинигэтин бэлэх уунабын. Манна араас ыстатыйалар киирдилэр, бэлиэтээһиннэр, интервьюлар. Бу кинигэ була 200 экземпляры тахсыбыта. Бу бестселлернэй кинигэ. Уонна манан бүттэ. Наһаа үчүгэй кинигэ диэн бары хайгыыллар. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын, дьолу соргуну. Билигин иккис биллэр краеведпыт Егор Дмитриевич Андросов аатынан общественнай бириэмийэни туттарабытын көҥүллээҥ Сивцева Изабелла Афанасьевна. Эһи бары билэҕит, сүрдээх элбэх үлэни ыыта сылдьар биир бастыҥ үтүө киһибит. Үһүс бириэмийэтин туттарбытын көҥүллээҥ. Бу. Үөһэ Бүлүү диэн сүрдээх күүстээх үлэлээх тэрилтэлээхпит, элбэх чилиэннээх, тэрээһин бөҕөнү ыыталлар уонна бу салайааччылара Макаров Бурхалей Степанович бу эмиэ биһиги биллэр биир кыраайы үөрэтээччибит Георгий Евгеньевич Федоров аатынан бириэмийэҕэ тиксэрэрбитин көҥүллээҥҥин. Үлэбитин халгыыбыт. Халгыы манна ыҥырыахпын баҕарабын Национальнай архив халайааччытын холбуйааччы Наталья Степановна Степановны кылгас эҕэрдэ тыллаах уонна кыра эһиэхэ кэпсээһиннээх кэлэн турар. Убаастабыллаах Сергей Васильевич, кыраайы үөрэтээччилэр, убаастабыллаах Афанасий Иванович, Россия историктарын уонна архивистарын түмсүүлэрин Саха сиринээҕи салаатын уонна Саха Республика Национальнай архивын аатыттан конференция кыттыылаахтарын эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Сахабыт сирин норуоттарын олорон кэлбит кэрчик кэмнэрин былыргытын уонна билиҥҥитин сурукка тиһиллибити харайар сорук архыыптарга турар. Оттон ол хараллыбыттан эбэтэр атын да тустаах тэрилтэлэргэ сытар матырыйааллары үөрэтэн, суруллубуту ырытан, чинчийэн, Кэлэр үйэлэргэ кэпсээн хаалларар сорук ордук, мин санаабар, историяҕа соруйан тумнуллубут эбэтэр ситэри-хотору үөрэтиллибэтэх өттүн чопчулаан чинчийии историктарга уонна бу эһиэхэ кыраайы үөрэтээччилэргэ туруохтаах. Бастатан туран, докумуона суох былыргыны үөрэппэккин диэҥҥэ санаабын этиэххэ. Былыр бэйэбит суруга суох норуот уос номоҕор илдьэ сылдьабыт былыргыбытын, ону бары билэбит. Онон биир өттүнэн ыллахха, нуучча кэлиэн иннинээҕи саха эрдэхпитин түҥ былыргыбытын кэпсиир билиҥҥи туругунан аҥаардас ити үһүйээннэрбит, номохторбут уонна олоҥхобут буолар. Онтон уһаттис үйэҕэ уруктаах нуучча омуга кэлэн дьэ урукка тиһиллэн барабыт. Бу докумуоннар Москва куоракка баар былыргы аакталары харайар архыыпка уонна Санкт-Петербурга наукалар академияларын архивыгар харалтаҕа сыталлар. Ити уһаттис үйэтээҕи докумуоннар. Бу докумуоннары экэккэ сылларга үөрэппит киһи буоларын быһыытынан эттэхпинэ, бу докумуоннартан саамай кэрэхсэнэр өттө Саха олобурдарын буоластар диэн ааттаталаан нуучча дьоно ханнык ааттаах хахаттан дуу, тоҥустан дуу түүлээҕинэн өлбүгэни, киис, саһыл, кырынаас, тииҥ тириитигэр тиийэ хомуйбут кинигэлэрэ буолар. Онон бу мантан көстөрүнэн Тыгын саҕанааҕы кэммитин, саха үһүйээннэригэр кэпсэнэр саха нэһилиэктэрин төрдө-ууһа буолбут уонна да атын норуокка биллэр-көстөр суол-ииһи хаалларан номоххо киирбит Сүдү дьоннорбут тустарынан үһүйээннэри, сэһэннэри кытта тэҥнээн дьүөрэлии тутан чинчийиэххэ, үөрэтиэххэ сөп, ону чопчулуур. Ити докумуоннар саха былыргытын чинчийбит биһиги сүдү дьоннорбут Гаврил Ксенофонтов, Сэһэн Боло, Эргис, онтон да атын дьоннорбут сээркээн сэһэнньиттэртэн устан хаалларбыттара архыып докумуоннарыгар сөп түбэһиитэ элбэх. Ити үөрэппит буолан, уһатты сүөт докумуоннарын үөрэппит буолан ити этэбин. Оттон национальнай архыыпка бу үйэтээҕи докумуоннар суохтар. Арай бу архыыптан таҥыллыбыт чинчийээччилэр элбэхтик туһаммыт кинигэлэрэ 1970 сыллаахха материалы По истории Якутии XVII века документы ясачного сбора диэн үс туомнаах кинигэннэн тахсыбыта. Уһаты сүөтээҕи бу, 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 бу баар РГАДА архив, Российский архив древних актов диэн Москваҕа Большая Пироговская 17 мин манна элбэхтик үлэлээтим. Бу эппитим курдук, бу Якутская приказная изба ити архыыпка сытар 5199 дьыалалаах опись, түөрт опистаах фондаҕа фонда докумуоннарын бу биһиги Якутская приказная изба диэммит таһааран турабыт. Манна кыраайы үөрэтээччилэргэ опись диэн ол аата тугуй диэтэххэ, ханнык ааттаах дьыалалар харалла сыталларын испииһэгэ буолар. Бу маннык үс кинигэ таххыбыта. Онон мин этиэхпин наада бастакы хардыы оҥоһулунна, опистары куоппуйалаан харчы төлөнөн үс кинигэни ити таһаардыбыт. Бу маннык үлэ былаас өттүттэн өйөбүллээх буолан кыаллыбыта. 2000 сылларга хас да сыл тухары Сахаайыка диэн программанан бу федеральнай архыыптарга сытар Саха сирин историятын кэпсиир докумуоннары көрдөөһүҥҥэ анал харчы көрүллэ сылдьыбыта бюджеттэн, онон ити кыаллыбыта. Аны бу опиһынан көрөн докумуоннары наадалаах өттүн сыымайдаан куоппуйатын электроннай бу эттим дии бу дьыалалар бары смикрофильмирован, ол аата страховой фондалара оҥоһуллубут. Бу мин бу үлэлээтим бу бара сылдьан соторутааҕыта ол ити уоһэтти сүө докумуоннарын ити, ити көрүҥ. Это скоропись 17 века диэн былыргы старославянскай шрифт Ону бу маны ааҕар үөрэниэххэ наада. Мин ыҥырабын бу кыраайы үөрэтээччилэр бу маны специальнай үөрэҕэ да суох буоламмын мин бэйэм ити хас да сылларга хараҕым үөрэнэн уонна уопсайынан методикатын үөрэтэн баран ааҕыахха сөп онон дьэ эһиги эмиэ ааҕыаххытын эмиэ сөп бу микрофильмирование диэн бу пленкаҕа маннык устан бу маннык аппарат нөҥүө көрөҕүн ол пленкалары ити рулоннай Кыҥастаһан дьэ кыҥастаһан ол ити аппараат нөҥүө холобур телефоҥҥар устуоххун эмиэ сөп. Бу мин устуталаатым элбэҕи холобур. Вот онон ити дьыалалары докумуоннары сыымайдаан биһиэхэ наадалаах өттүн дьэ куоппуйатын ол аата электроннай уобараһын устан ыларбыт эбитэ буоллар диэн. Бу дойду баһылыга Владимир Владимирович Путин Дьокуускай куорат 400 сылын бэлиэтээһинин ыытарга ыйааҕын бары ити үөрэ иһиттибит. Манна сөп түбэһиннэрэн Росархивы кытта правительство өттүттэн сөбүлэҥ түһэрсэн үбэ көрүлүннэҕинэ ити кыаллар. Дьэ оччоҕо манна үрдүгэр төһө баҕарар көрөн үөрэтэр кыахтанабыт. Саҥа арыйыылар, саҥаттан көрүүлэр үөскээн тахсыах этилэр. Уонна нэһилиэктэр үөскээһиннэригэр төрдүү-ууһу чинчийээһиҥ ордук олук буолуохтаах. Бу дьаһаах кинигэлэрэ төрдүү-ууһу чинчийиигэ сүрдээх наадалаахтар. Холобур, бу күннэргэ ити Москваҕа баран эмиэ үөрэтэн ааҕан үтүө сонуннаах кэллим. Онтубун эттэхпинэ, Хаҥалас тойонун Тыгын хос-хос сиэннэрин ааттара дьаһаах кинигэлэригэр ырылыччы сурулла сылдьаллар. Бөдьөкө уола Маһары Ол курдук Бөдьөкө уола Маһары тоҕус уолун ааттара Болтох, Кучунек, Даҕанча, Илтик, Моддьой, Түөнэ, Оодьу, Өлтөх, Эрига. Уонна дьэ кинилэр иһиэннэр эмиэ суруллубуттар ааттара. Бу уолаттартан Маһары уола сурукка суруллубутунан Кучунек Мазарин диэн 1709 сыллаахха ыраахтааҕыга бара сылдьыбыта докумуона эмиэ баар. Ону көрдүм. Онтон Бөдьөкө хос сиэнэ күннээх уола Хыраан уола Сопрун Сыранов сахалартан дьокутаат буолан Кэтэриинэ Трой ыраахтааҕыны көрсүбүтүн бары билэбит 1768 сыллаахха. Онон Тыгын сиэннэр удьуордаан нуучча ыраахтааҕыларыгар сахалар кыһалҕаларын туруорсубут дьон буолаллар диэн өссө төгүл ити дакаастанар. Кэлиҥҥи кэмҥэ кыраайы эһиги вот кыраайы үөрэтээччилэр көмөҕүтүнэн төрөөбүт түөлбэни былыргыта түөлбэ былыргыта сөргүтүллэн эрэрэ хайҕаллаах. Манна олус үһүйээнинэн этэргэ дылы үлүһүйбэккэ, төрдүү-ууһу нэһилиэк улуус былыргытын архыып докумуоннарын туоһутуттан дьиҥнээҕин суруйан, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар хаалларыахтаахпыт. Биһиги уопсастыбаннай тэрилтэлэр бу историктар, архивистар, биһиги эмиэ тэрилтэлээхпит. Историктар, краеведтар, историктар уопсастыбалара дьэ биир бары санааннан түмсэн, хайысхаларынан үллэстэн үлэлиэхпитин наада диэн этиибин түмүктүөм этэ. Биһиги, биһиги бүгүн манна ити ыкса үлэлэһэбит. Владимир Николаевичтыын ити эһиэхэ кыраайы үөрэтээччилэргэ эппитин курдук ити туох кыратык чэпчэтиилээх копиялаан ылар буоллаххытына чэпчэтиинэн туһаныаххытын сөп уонна оттон историктар архивистар уопсастыбаларыгар эмиэ чилиэнинэн эмиэ киириэххитин сөп биһиэхэ сэҥээрбиккитигэр махтал Степановна улахан махтал. Сарданна Ильинична Боякова. Чочуна кини кини кэлиэр диэри Андриан Афана а Сардана Иноке Ильинична кэлэҕин да? Аха, холбом. Бу аллараттан да. Ача. Манта кэпсиин да ханда маннык ойоҕонон турар. Хайда маннык. Пульпун хай диэки хайыбыны. Презентация көстөрүн. Көстөр да. Тема аттатын баттан Владимир Николаевич. Уһук Илин хотугулу Уһук Илин хотугулуу Илиҥҥи Азияны уонна хотугулуу Арҕааҥҥы Американы баһылааһыҥҥа саха норуотун кылаата диэн. Оттон биллэн турар 2032 ылбыт бу кэлээри кынна улахан суолталаах ону чэ чэ бары историктаргыт бары үчүгэйдик билэҕит хайыыгыт суолтатын уонна оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта аҕа баһылыкпыт дойдубут президена Владимир Владимирович уураах таһааран турардаах ол иһин ити 2032 сылбытын улаханнык бигэргэттэҕэ дии улахан улахан онно эмиэ элбэх тэрээһин буолуохтаах. Ону ити уже уже хас бу саҕаланыаҕыттан мин уже по-моему үстэ тыл эттим Москваҕа Петербурга эҥин. Уонна бөлүүн даже бөлүүн олох 12 дылы Россия наукатын академиятыгар мунньах буолла. Онно эмиэ Арктика салаата били Панченко академик халайан ыытар уонна биһигиттэн Александр Константинович Акимов ону ити ровно бу темаҕа эмиэ ну хахалар конечно тустаран буолбата уопсайынан ити хаха хирэ Дьокуускай куорат Илин, илин, или, улук, уруһук илини хотугулу Илиҥҥи Азияны уонна хотугулу Арҕааҥҥы Американы баһылааһыҥҥа улахан кылаатын туһунан кэпсээбитим. Ол иһин сразу тема бар көһүөм. Дьаам бастатан туран биһиги историктар хайаан даҕаны историографияттан хаҕалыыбыт. Төһө даҕаны элбэх литература баарын үрдүнэн, ол гынан баран мин аан бастатан туран Семен Егорович Мастахова ааттыам этэ. Кини 1966 сыллаахха бу книга таһаарбыта «Сподвижники путешественников и исследователей» бастаан кандидатскайын көмүскээбитэ. Бу книга онтон чолооҥҥуттан билиҥҥэ диэри соҕотох книга быһыылаах. Именно хахалар төрүт норуоттар кылааттарын туһунан ити баһылааһыҥҥа даҕаны үөрэтитиигэ иҥин даҕаны. Уонна коллегабын ааттыам этэ Донара Антоновна Ширинаны билигин Москваҕа көспүтэ, төр сыл биһи институппутугар үлэлээбитэ наука, историческая наука доктора, профессор. Кини элбэх монография автора, именно тугу Россия наукатын академията биһиги дойдубутун, уопсайынан хоту дойдуну хайдыы үөрэппитин туһунан уонна хайаан даҕаны кини ити бастакы үлэтиттэн түһэт сыҥһылардаахтан хайаан даҕаны олохтоох норуоттары аныыр, махтанар уонна кинилэр кылааттарын эмиэ бэйэлэрин кинигэлэригэр биһирээбитэ. Кэнники кэмнэргэ ахтар буоллулар. Бу холобура Хотуртаата тахсыбыт книгалар, бу Тамгинский завод и Камчатский экспедиция диэн туох Маматов диэн Петербург ученая уонна общественнай тэрилтэлээх киһи, Камчатскай экспедициялар үөрэтэр киһи докумуоннары таһаарбыта уонна буоллаҕына икки конференция ааспыта. Биир конференция 2012 сыллаахха Хабаровскайга буолбута. Хаста даҕаны ахтыллыбыт как раз Георгий Дмитриевич Никонов олаҕан онно воспредан үлэлиир Уонна ол иннинэ биһи институппут ыыппыта Якутия форпост освоение диэн. Уонна бу 2005 сыллаахха Новосибирска таххыбыт кинигэҕэ хахалар үйэттэн үйэҕэ диэҥҥэ эмиэ ити туһунан ахтыллыбыта. Уонна оттон бу эмиэ үчүгэйдик билэр альбомҥут «Пути великих свершений» бэйэтин иккис аата «Значение Якутии в освоении Дальнего Востока, Северо-Востока Азии и Северной Америки» диэн. Семен Егорович Мастахов уруйарынан ньууча казактара баараһу аҕыйах хүрбэччэ отучча сыл иһигэр наһаа улахан территорияны холбообуттар этэ Уралтан олох Тихай акыйааҥҥа дылы. Биллэн турар, биһи дойдубут бу, бу дойду кытаанах условиялаах кыһыммыт даҕаны ыарахан, иһирбит дойдубут даҕаны элбэх киэҥ хайалар да бааллар, туундара элбэх өрүстэрдээхпит эҥин. Оһуддьаннар бастакы карталары оҥорбуттара уонна бастакы демографическай, этнографическай уонна араас данныйдары хомуйбуттара. Ону биллэн турар, бэйэлэрэ эрэ олохтоох дьоннор уһуох кыайан хомуйбатахтара чуолкайданар. Хирдээччилэр, нуучалыы эттэххэ, вожи, тылбаасчыттар, толмачи уонна кырдьаҕастары эҥин ыыталлар памятные бывальцы диэн ааттаналлар этэ ол хаҕана. Оһуддьаннар биллэн турар улахан хуолтаны биһи куораппыт Дьокуускай куорат 1632 сыллааҕыта тэриллибит уонна Дьокуускай кэнниттэн атын даҕаны зимовьялар, куораттар, островтар тэриллибиттэрэ. Олортон түбүллэн турар Эдьигээн, Бүлүү, Орто Халыма, Аллара Халыма, Зашиверскай эҥин диэн элбэх тугу көрөргүт курдук уже уон сэттис үйэҕэ элбэх баҕайы опорный пууннар, куораттар, островтар бааллар этэ. Туохха тиийэ Аллара Халымаҕа уонна Өлөөҥҥө тиийэ. Сразу Дьокуускай куорат тэриллиэҕиттэн 1638 сыллаахха Дмитрий Копылов этэрээтэ аан бастаан Охотскай эбээндэрин кытта билсиһэн баран, кинилэртэн Хуолу билбиттэр Алдантан Охотска муораҕа, онтон Амурга түһэргэ. Ол иһин 1639 сыллаахха Копылов көмөлөһөөччүтэ Иван Москвитин Охотска муораҕа ыытыллыбыта уонна уже атырдьах ыйыгар Лама муоратын Лама муоратыгар Тихо океаҥҥа тиийбитэ. Онно же бастакы Усть-Ульинское зимовье диэн бастакы нууча олохтоммут сирэ Уһук Илиҥҥэ. Онтон дьэ уже эти Дальний Восток, Владивосток учуонайдара аҕаллар Уһук Илин нууча дойдутугар Россияҕа киирбитинэн. Ол Москвитин отряда сөтөннүөн инньэ 1631 сыллаахха Дьокуускайга Дьокуускайга ол туһунан истибиттэр этэ. Ол иһин Головин ыйааҕынан 1634 сыллаах Амурга Поярка улахан Поярков Василий Поярков отряда ыытыллыбыт этэ. Бу Александр Кухтеров диэн түмэн художнига бу иккис хартыына иккис аата отряд Василия Пояркова диэн ааттаах. Бу үс сыллаах похуотугар Поярков барыта 8000 километры ааһан хаҥа хуола аспыта Ленаттан Амурга дылы уонна өрүс Учур, Гонам уонна Зея өрүстэри аспыт этэ уонна ньучалартан бастакыннан Амурунан муораҕа дылы түһэн Амурскай лиман, Сахалинскай залив уонна аан бастакыннан Сахалин арыытын туһунан данные булбут этэ. Уонна аттыттары ылан ханаатахпына Пушкин Камчатский Ермак диэн Владимир Атласов ааттаабыт этэ. Кини 1697 1699 сыллаахха аан бастатан Камчаткаҕа тиийбит этэ. Уонна кини Курильскай арыылары арыйбытынан биллэр. Уонна эмиэ эмиэ санатыам этэ, Байкал күөлүн эмиэ Дьокуускай казактар аспыттар этэ, ол иһигэр пятидесятник Курбат Иванов, ол кэнниттэн Забайкальеҕа Иван Галкин Баргузинскай острога тэрийбит, Петр Бекетов буоллаҕына Шилскинскай острог, ол, ол кэнники Нерчинскай буолбут этэ. Ол иһин дьэ барыта ити курдук баран испитэ. Ол гынан баран сразу этиэм этэ, бигэргэтиэм этэ, ол этэрээттэргэ уже 1604 икки сыллаахтан эбэһээтэлинэ хахалар бааллар эбит. Холобура, Михаил Стадухин уонна Андрей Горелый этэрээтигэр 1604 икки сыллаахха уже хүрбэччэ хаха кыттыбыта. Атын отрядтарга оннооҕор аҕыйахтар этэ, гынан баран хахалар Василий Допоярков, Сильвестр Харитонов, Владимир Датласов отрядтарыгар бааллар этэ. Это биллэн турар бастакы промышленниктар үксэ муораннан сылдьаллар этэ, ити коч коч диэн тугунан, бэйэтэ помордар эн буоланнар. Ол гынан баран уже аҕыйах сылынан Түөрдүнчэ биэһүнчэ сылынан ити муора уола умнуллан хаалбыт этэ. Ону ити Анатолий Николаевич Алексеев уруйуутунан именно хахалар кинилэргэ хиринэн баар буола аһаннар. Нуучалар кэлиэниннилэр хахалар уже Индигиркаҕа, Янаҕа тиийэннэр уонна ити сорох данныйдарын даже Мария Ивановна манна бар бигэргэтиэ сорох туохтар Колымаҕа да тиийбиттэр бааллар этэ. Ити так бу хартыына эми туох буолба наһаа улахан оруоллу буоллаҕына тылбаасчыттар оонньууллар эбит. Хороҕор буоллаҕына хахалар хахат эрэ тылыгар буолбатах атын да тылларга тылбаасчытын үлэлииллэр эбит. Холобура 1638 сыллаах Елисей Буза суруйар эбит ол челобитныйгар. Үс юкагир аманатын аҕаллым уонна биир так, привез аманатов юкагирских трех человек до якутского мужика юкагирского толмача. Ол аата ыллахпытына якутский мужик юкагирский толмач диэтэххэ ол аата хахалар уже ол хаҕаттан он хэтти сүйэттэн хаста тылы билэлнэр уже билингва эрэ буолбатахтар нуучалыы хахарыылар буолбатах бу холобура юкагирды да билэр холобура хахалар бааллар эбит Ол гынан баран үксүн, конечно, ити специально статьялаах, улахан статьялаах Алексей Алексеевич Бурыкин үксүн, конечно, тылбаасчытынан дьахталлар этилэр. Туохтар, билиэн түбэспит Ясырка диэн ааттаах дьахталлар. Гынан баран наһаа улахан ыһыаналаналлар эбит. Сорох кини холобурдарын ыыппыт этэ, сорох казахтар буоллаҕына тылбаасчыта суох барбаппыт, онно ханна эрэ дьахтар биһиэхэ аҕалын, кини биһи тылбаасчыппыт этэ. Ону бу холобура Семен Дежнев билэҕит, кинилэр били үс буолан барбыттара, Федот Алексеев Попов, Дежнев уонна Герасим Анкудинов. Федот Попов буоллаҕына бэйэтин кытта Биликэнники Семен Дюрнев суруйарыгар Якутская жонка дьэ барбыт. Ону бу Бурыкин туох диэн хэрэйэр. Арааһа мээнэ жонка буолбатах туох курдук дьэ барбыт буолуохта. Тылбаасчыт курдук, талмач курдук дьэ барбыта буолуо. Уонна оттон билэргит курдук ол хетте харабылтан Дежнев эрэ харабыллара Дежнев бэйтэн харабылын дьоннорун кытта дойдутугар төннүбүтэ. Уонна ол сылдьан били кыстыы сылдьан ол туох Анадырь диэки Чукоткаҕа коряктартан как раз ол туох диэн суруйар отгромил якутскую бабу Федота Попова ол кини как раз кэпсээбитэ кэпсээбитэ туһураҕын Уонна ол Дежневы кытта дойдутугар төннүбүт этэ. Хомойуох иһин аата биллибэт. Ол гынан баран өссө 1904 сыллаахха Владимир Юльевич Виза суруйарынан ити биһиги улаханнык аатырдабыт те. Аан бастакы Полярная экспедиция сылдьыбыт дьахтар Татьяна Мария, билин Татьяна Прончищева диэн. Ол гынан баран өссө тэһэрииннинэ 1904 сыллаах Владимир Юрьевич курдук улахан учуонай туох диэн уруурайда. Оннук буолбатах. Аан бастакы дьахтар полярная экспедиция сылдьыбыт бу пока аата биллибэт саха дьахтара Федот Попова кытта сылдьыспыта диэн. Ол иһин приоритет эмиэ иһитиннэ хахаларга эбит диэхпин хаха дьахтарыгар. Биллэн турар, оттон омуктар алтыһаннар, олохтоох норуоттар, хахалар даҕаны, атын да норуоттар кэлбит дьоннорго бэлэрин үгэстэрин, бэйэлэрин опыттарын бэссибиттэрэ, холобура дьиэ тутуута, айаннааһына, булт, балыктааһын эҥин тэриллэрин эҥин. Ол оннугар нууччалар буоллаҕына тутууга киллэрбиттэрэ биллэн турар. Биһиэхэ сири бурдугу иҥин ыһан уже 17 үйэттэн бастаан Витимҥа уонна Лүөхмэҕэ бастакы нуучалары башня олордубуттара. Ону кэнники хахалар ылынаннар даже 19 үйэ хаалыныытыгар Камчаткаҕа били бурдук аһааһыны киллэрэ сатыылларыгар именно хаха сириттэн саха ыалларын көһөрбүттэрэ билиин даҕаны ол сыдьааннара бааллар. Ону ити эмиэ били биһиэхэ кэлэ иккитэ кэлэ сылдьыбыта быһыылаах. Сергей Иванович Вахрин, Камчатка краеведа, хуруйааччыта книга хуруйбута, билин уже иккис туомун хуруйан эрэр «Тайны якутских фамилий» диэн. Ону оттон наһаа элбэх үһүс туомҥа көһөн эрэбин. Онно кини туох баар Камчаткаҕа баар былыргы фамилияларын хуруйбута уонна Саха сиригэр баалларын ол иһигэр кини ол дьоннору булбут этэ Камчаткаҕа ону олорооччулар конечно үксүлэрэ булкуспуттар ол гынан баран олох сахалартан төрүттээхтэрин наһаа үчүгэй өйдүү сылдьаллар эбит ол иһиттэн кстати бастакы генерал баар эбит. Кинилэр Камчадаллартан ааттыыллар. Ол гынан баран төрдүн били хаспыттара кини ол киһи хос-хос эһэтэ Решетников диэн саха киһитэ эбит. Дьокуускайтан Соловьев атыыһыты кытта Соловьев атыыһыт хамначчытын курдук дьэ барбыт ол киһини. Ол киһи сиэнэ өссө отутус сыллардаахха бастакыннан генерал буолбут. Онон эмиэ саха хааннаах да сахата генерала диэххэ сөп. Так, онтон уон ахсыс үйэҕэ оттон биллэн турар эмиэ быйыл улахан юбилейдаахпыт. Камчатскай экспедицияларбыт 300 бастакы Камчатскай экспедиция хаҕаламмыта 300 сылын туолбута. Ону бу слайдка көрөҕүт, бу Витус Беринг. Дьикти улах өр сыллаах бастакы Камчатская экспедиция кэнниттэн иккис Камчатская экспедиция буолбута. Онно дьэ холобура иккис Камчатская экспедиция 2000 киһи кэлбитэ. Ол иһиттэн улахан академический отряд учуонайдар, учуонайдар эрэ буолбатах, ученик студеннарын аҕалбыттаабыттара, художниктар, наһаа элбэх матростар эҥин плотник короче ынырык элбэх киһини аҕалбыттан бар ол ки дьону барытын аһатыахха иэтиэхэ таҥнарыахха эҥин наада этэ биллэн турар ол саха сирин дьонугар сахаларга түстэҕэ онно туох курдук повинность курдук уонна буоллаҕына Дьокуускайга Беринг чэ бастакы экспедиция олорботоҕо сразу же Камчаткаҕа барбыта ол экспедиция хатамматаҕыттан били хатаан тириэйбэтэхпит диэн бэйэтэ туруорсан туран уже иккис экспедициятыгар үс сылы быһа Дьокуускайга олорон манна барытын тэрийэн эҥин ол кэнниттэн биирдэ барытын бэлэмнээн эҥин баран биирдэ Охотскайга өссө да халыаҕын үттүҥсэннэр хайаанна эрдэ ыыппыттара Ол экспедиция түмүгүн кэпсээбэппин, бу көрөргүт курдук бу хаамай туох кэнники научный картаны оҥорбуттара. Уонна ити экспедицияны экспедиция куруһун таһарга Охотска тракт туппуттара уонна. Ити как раз көрөҕүт ити хуола бар туохтарынан. Ону бастаан бастаан Охотска трактан саха улуустарыттан ыаллары көһөртөөн олордубуттара уонна сахаларга налог курдук түһэрбиттэрэ. Ону ыһылга уон коллегам Павел Иванович Казарян ааҕарынан онтон тахха тыһыынчаны ат ат уонна көлүллэн өлбүтэ даҕаны диэххэ сөп. Бу ол хаҕалааҕы бу художник уруһуйдаабыт туга, гынан баран дьоннор критикалыыллар. Тугу уруһуйдаабыта олох даҕаны хайалары да маарыҥнаабат туох даҕаны. Ол гынан баран ити эттэххэ бу именно тракт тэрийбиттэрин кэнэ сахаларга холобура сыарҕа курдук үөскээбитэ. Ол иннинэ сахаларга сыараҕа иһин уоҕа этэ. Нуучалартан үтүктэн, ол гынан баран бэйэлэрэ эмиэ якутский тип сани диэн айбыттара. Так, чэ бу экспедицияларбыт атынан даҕаны, ытынан даҕаны, табаннан да айанныыллар этэ. Так, таҥара Тамгинс, аха, Тамгинская уум ханна эрэ баран хаалбыт картата. Таммаһа буотун туһунан эмиэ элбэхтик билэргит буолуо. Онно аан бастакы хабуот тэрийбитэ Беринг. Ол ону буоллаҕына Буотаматтан өрүһүнэн хаххалара аҕалаллар этэ тимирин. Онтон буоллаҕына оҥорбуттарын кэннэ оҥоһуктарын уже оҕустар оҕуһунан Дьокуускайга уонна дальше Охотскайга тиийэн эмиэ хаххалар үлэлииллэр этэ Нүрүктээйи нэһилиэгэ диэн докумуоннар бааллар. Уонна ити эмиэ истибиккит буолуо быйыл улахан биһиги институппут үлэ ыытыахтаах археологическай үлэ. Онно эмиэ биһиги археологтар эрээллэринэн как раз ити Таммаха буотун гар үлэлиир Таммаха буотун аһатар-хиэтэр дьоннор били һэлиэнньэлэрин ол диэки чугаһатан оҥорбуттара буолуо диэн ону эрэйэбит онтон көрүөхпүт быйыл онтубутун бүтэриэхтээхпит ол уже ол үлэлирбитин так дальше көтүппэппин туох эрэ диэри гыммытым ол тамма эрэ буотун буолбатах атын элбэх тимири эҥин көрдүүлэр этэ ол сылдьан биир хаха киһитэ истэр үчэбаатта истэр Магусов Алдан Тыра диэн үрэххэ үрүҥ көмүһү булбуппут диэн тыллаабыттара. Онно тахсаннар Митинев диэн ити Таммаха буотун сэбиэдиссэйэ правителя баран көрдөөбүтэ уонна билигин буоллаҕына туох диэн эһэрэйэллэр. Көмүс эҥин булбуттар этэ. Ол аата бастакы билиҥҥи Нежданинскай месторождение тугун булбуттар эбит диэбит. Так. Уонна оттон тугу кыратык кылгатыам этэ. Биллэн турар Беринг экспедициятын кэнниттэн российско-американская компания тэриллибитэ. Россия Аляска, Аляскаҕа уонна Калифорнияҕа колониялардаах этэ. Онно хахалар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Хахалары буоллаҕына икки өттүнэн туһаналлар эбит. Биир өттүнэн буолла онно тиийэн сылгыны эҥин туталлар, тарҕаталлар эбит. Бу билигин Америка оҕолоро биһи биир дойдулаахпыт Марина Яковлева национальный архивка уонна Аляска архивыгар үлэлээн спиһэк оҥорбут этэ. Ону бу алтуон хэттэ хаканы булбут кини. Спиһэгэ бар. Ити как раз сайтка Пути великих свершений диэн сайтка онно хуруйбут этэ. Үксүлэрэ Ботурускай уонна Мэҥэ улуустара эбит. Хороҕор Майаҕантайдар уонна Аммалар эҥин көстөллөр. Уонна Хаҥаластар бааллар эбит. Алтуон хэттэ эр дьоннор хорохторо буоллаҕына кэргэттэрдээх оҕолордоохтор эбит. Ол аата өссө элбэхтэр эбит хахалар. Так, уонна чэ биллэн турар хахалар элбэхтик эргиэҥҥэ кылааттаахтар. Бу улахан элбэх хас даҕаны ярмарка тэрийэн уонна буоллаҕына биһи атарар Ярманска, Анюйска уонна Дьокуускай ярмаркалар уже Россияттан эрэ буолбатах, аан дойдуттан, оһуоба Кытайтан, Японияттан эҥин табаардар кэлэринэн Онно улахан биһиги һирэбит Россия рыногар уонна аан дойду рынога онон постепенно киирбитэ. диэхпин баҕарабын. Сөп. Чэ онон бүтэрим буолуо дьиҥэ буоллаҕына хастахха наһаа дириҥ улахан тема. Сөп. Чэ вопростаах буоллаххытына вопроска эппиэттиэхпин. Алло, Сардана Ильиничнаҕа махтаныаххайыҥ, бэрт сүрдээх интэриэһинэй кэпсээнин иһин. Өссө төгүл ытыспын таһыныаххайыҥ. Билигин тылы биэргэ көҥүллэҥ Андриан Афанасьевич Борисовка. Ол иннинэ мин эһиэхэ өссө биирэ этиэхпин баарабын. Бу Афанасий Иванович Ноев кэлэ сылдьар дии. Кини боруоста саха киһитин быһыытынан тыл этэҥинии буолбакка кэлэн кэпс истэ бу историктар уонна кыраай үөрэтээччи тугу кэпсииллэрий диэн бэйэтин били кругозорун кэҥэтэ билэ кэлбитэ. Биһиги халайааччылары эмиэ маннык сылдьаллара буолар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ диэн үтүө холобура биэрэ сылдьар. Так. Так. Угу. Ага, спасибо. Добрый день, уважаемые участники четвертой конференции. Позвольте представить мой доклад на тему о визитах якутских князей XVII века в Москву в контексте укрепления российской государственности на северо-востоке Азии. Ну, дело в том, что такая постановка вопроса, наверное, в историографии делается впервые, потому что до сих пор в историографии эти визиты как-то, ну, я бы не сказал, что искажались, да, но они трактовались с точки зрения историографии в основном 30-х годов, когда речь шла о таких понятиях, как, ну, например, завоевание каких-то там территорий, спасибо, или, например, какая-то классовая борьба, или там какие-то вот установление феодальных отношений, или там борьба, значит, с феодально-крепостническими порядками и так далее, да? Вот. Или, например, если речь идет о зарубежной историографии, например, американской или западноевропейской, то там речь шла там о колониальных войнах, о ну, каких-то там, ну, таких связанных с колониальными войнами, так сказать, негативными последствиями. Вот. Но на самом деле визиты якутских князей 17 века, они не были какими-то ну, такими экстраординарными, так сказать, событиями. Это были процессы, которые отражают общие процессы, которые развивались в истории российского государства 17 века. Вот как раз очередной том 20-томной истории России, который, надеюсь, в ближайшие годы выйдет, как раз отразил эти тенденции, потому что визиты представителей знати народов, которые в разные годы вошли в состав российского государства, они были узаконены в законах российского государства, в частности, уложениях и указах русских царей. Ну вот в моем докладе речь прежде всего пойдет о том, что Якутия как часть российского государства, будучи якутским уездом, уже начиная с 1630-40-х годов являлась, являлась таковым. Речь пойдет о внутреннем кризисе, который был связан именно с проблемами организации управления. Ну и поговорим о причинах, которые вызвали визиты якутских князей в Москву. Поговорим об исторических условиях, которые существовали, которые развивались ну, в основном во второй половине 17 века. Ну и, конечно, о последствиях. Но я напомню, это, конечно, факты, которые, конечно, известны со школьной программы, но мы все-таки должны иметь в виду, что же происходило в 1670-х, 1680-х годах, ну, по крайней мере, в истории российского государства. Дело в том, что в это время, особенно на западных и восточных рубежах российского государства, происходили очень ну, драматичные события. Да? Вот, например, мы знаем, что началась серия русско-турецких войн, в которых Россия отстаивала свои утерянные западные рубежи. Кроме того, западные соседи российского государства, Речь Посполитая и Шведское королевство, они тоже претендовали на земли. русских, бывших русских княжеств и вот уже их преемница российского государства. Поэтому все силы, большая часть сил российского государства оттягивалась вот на эти многочисленные войны. А на Востоке, мы знаем, образовалась Цинская империя, которая претендовала на Дальний Восток и на некоторые территории Сибири. И там тоже происходили очень важные события внешней политики. И туда тоже сосредоточилось внимание правительства России. Далее. Ну, я уже сказал, что в составе российского государства оказались уже на тот момент многие народы. Вот, в частности, во второй половине 17 века происходит перекочевки калмыцких улусов. Но это известные события. Мы знаем, что на территории примерно современного северо-западной части Китая и Средней Азии образовалась огромная джунгарская, ну, фактически империя, потому что она претендовала на часть территории бывшей Монгольской империи. Поэтому эти события откочевки части джунгарских улусов на запад тоже имели большие последствия. Вот, в частности, мы здесь видим, это перекочевки, значит, Далай-Гуши и Дайчина. Вот. В 17 веке они передвинулись в основном через территорию Казахстана и вот юга и запада Сибири перекочевали в степи. Вначале при Урале, а потом уже вот на Волге. И там впоследствии, вот как раз на протяжении 17 века образовалось калмыцкое ханство. И вот все эти народы, вот кроме калмыков, мы знаем, в составе российского государства оказались башкиры, ну до этого татары, бывшая Ногайская Орда и вот народы Сибири. И вот как раз, а я уже сказал, что в законодательстве российского государства в то время декларировалось, что представители этих народов, тайши, ханы, беки и другие, значит, представители знати имели право непосредственно обращаться в Москву на встречу с русскими царями. Чем и воспользовались якутские, представители якутской знати. Ну, я просто скажу, что раз я заговорил о калмыках, то как раз в 1670-х годах в калмыцком ханстве к власти пришел знаменитый Аюка-хан, который правил до 1724 года. И вот он несколько раз отправлял посольство в Москву, в том числе в 1670-х годах. Вот. Так, значит, ну, я напомню, об этом много говорилось. Вот по данным, значит, известного, ну, непокойного исследователя истории Дальнего Востока и Сибири Артемьева, вот такие цифры показывают вклад Якутии в государственную казну страны. То есть, видите, да, 33% значит, казны составляли доходы от пушнины, да? А ежегодная добыча вот, значит, ценных мехов приходилась в основном на Восточную Сибирь. А в Восточной Сибири, понятно, львиная доля поступлений шла из Якутии. Поэтому Якутия, она, вы сами понимаете, да, раз в казну идет доход, а тогда от казны все расходы шли же на войну. Вот, Россия вела большие войны, это были очень большие затраты. Таким образом, территория Якутии и сама Якутия, Якутский уезд представлял очень большую, большую ценность, интерес, даже с точки зрения казны. Ну, в это время царствовал царь Федор Алексеевич, который, как известно, по школьной программе царствовал недолго, всего 6 лет, но в эти годы были приняты очень важные решения, состоялись очень важные события, и в том числе, как оказывается, за эти 6 лет вот всего было две поездки, ну, которые известны, хотя в самом конце 17 века тоже несколько якутских князей побывали, хоть и тайным образом, но побывали в столице, да, но это были официальные визиты. Вот. И вот эти два визита как раз пришлись на царствование Федора Алексеевича. И здесь я хочу сказать, что здесь велика именно роль этого монарха, который пожелал увидеть дважды за свое короткое царствие, причем одного из них, например, кангаласского князя Мазыры Бозекова дважды. То есть между якутскими князьями и Федором Алексеевичем установились какие-то личные, очень важные связи, которые сыграли очень важную роль. Ага. Ну вот, если говорить о начале прежде чем говорить о самих поездках, надо сказать о ситуации, которая сложилась в Якутии. Если взять литературу, которая вышла в основном в советское время, то там в основном говорится о тяжелейшем положении, в котором оказалось якутское население, прежде всего, да? То есть это там обнищание, бедствия, даже, может быть, ну, какие-то такие негативные явления, связанные с депопуляцией населения. Но на самом деле это не так. Прежде всего, речь идет о том, что якутское население, оно страдало прежде всего от несовершенства управления. Это прежде всего внесение ясака. И в этом мы убедимся в дальнейшем. Вот, я не случайно озаглавил это ясачным кризисом. Дело в том, что вот даже короткая вот, выдержка, да, из трудов исследователей, видно, что, значит, долги выросли многократно, они вот превышали даже вот реальные, так сказать, да? Вот. И вот ярким проявлением этого ясачного кризиса стало движение жарханского князя Балтуги Тимиреева 1675 года. Здесь как раз вот именно в такой, ну, непримиримой форме, в такой, я бы сказал, жесткой форме именно проявилось несовершенство ясачного обложения. Дело в том, что сам конфликт, который возник между жарханскими якутами и русскими промышленниками, именно возник из-за сбора пушнины. Оказывается, те русские промышленники, которые ну, виновны были в конфликте, который возник между ними и вот жарханскими якутами, они в нарушение законов, специальные законы были, указы царя, запрещавшие всем русским, в том числе промышленникам, прежде всего, промышлять соболей, ценную пушнину до того, как ясак собран. Вот именно из-за этого и произошли столкновения. И когда Балтуга Тимиреев попал в плен, он был захвачен и подал на имя царя свою челобитную, он там так и писал, что он не имеет ничего против ни правительства, ни царя, а вот именно просит разобраться в этой ситуации, когда вот фактически браконьеры, так сказать, да, ну вот нарушили законы и из-за этого произошли столкновения. Так, ну вот я уже говорил, что речь идет именно о проблемах, связанных с управлением, то есть с взиманием ясака. И вот челобитной, одной из многочисленных челобитных, которые, коллективных, которые подавали якуты, вот, например, в 1659 году более 100 якутов подписали челобитную на имя царя Алексея Михайловича, и вот где говорили, что надо вот, ну, установить справедливое ясакообложение, в том числе, как сказать, устранить те нарушения, которые сложились в это время. Вот. Ну вот я уже в самом начале сказал, что представительство на высшем уровне, оно было узаконено. И это был, ну, своеобразный механизм управления, прежде всего на окраинах, которые только что, вот в 17 веке в частности, были присоединены. И вот я уже, как сказать, не цитировал, но упоминал, но это цитата из труда известного российского исследователя Вадима Винцевича Трепаулова, который написал, что еще в XVI веке была введена практика прямого челобития обращения к государю с прошениями и жалобами напрямую, минуя все промежуточные инстанции. Вот. Ну и вот, если коротко говорить о составе делегации, надо сказать, что эта поездка была действительно государственного уровня, потому что все расходы были за счет казны. И все чиновники, все служилые люди, которые встречали по пути, но мы знаем, дорога занимала почти 6 месяцев, все должны были обязательно оказывать содействие, поставляя не только подводы, не только оказывая содействие в обеспечении, в провианте, но и также им было даже запрещено досматривать вещи и поклажу, которые везли якутские, ну, фактически делегаты, да, депутация. Вот. Ну, этот состав делегации известен, это все представители самых высших, ну, самых знатных родов на тот момент. Это фактически те люди, которые фактически, ну, составляли высшее руководство якутского народа, да, якутского общества, скажем так, да. Вот. Так. Но первая поездка, как известно, состоялась в 1676 году. Вот. И, как я уже, еще раз это я подчеркиваю, поскольку ситуация была сложная, государство находилось в сложном положении, поэтому якутские представители были приравнены фактически к послам, фактически, да. Хотя мы знаем, что Якутский уезд давным-давно был в составе российского государства, но, видимо, ситуация была настолько сложна, что принимали Мазарю Бозекова, Нохтоникина и Трека Арсукаева как послов иностранного государства наравне с астраханскими мирзами, ногайскими, значит, салтанами и другими, значит, в том числе вот калмыцкими тайшами, скажем так, да? Вот. Так. Ну, здесь вот те важные положения, которые содержались в коллективном челобитии, коллективном прошении, которое представили русскому царю. Ну и вот эта вот дата знаменитая, опять-таки, да? Поэтому здесь я вот думаю, возможно, прежде всего говорить, наверное, о аудиенции, да, с царем, наверное, да, 3 января 1677 года, да? Хотя указ царя 1676 года об организации поездки, наверное, тоже имеет знаковое значение, да? Поэтому вот мы имеем две такие даты, да? Указ об начале организации поездки, а второй вот именно аудиенция, да? Когда вот были преподнесены 120 соболей и вот это челобитное, да? Так, значит, и вот в результате вот этой аудиенции, этого визита были приняты эти очень важные решения. То есть якутские князья стали участвовать в сборе ясака непосредственно. Да? Кроме того, важные изменения произошли в судебном, значит, управлении. Да? То есть вот якутские представители стали участвовать в разборе малых дел. Вот. Ну и вот некая экстерриториальность начинает формироваться, да, то есть уже непосредственно в улусах, непосредственно на местах уже, по крайней мере, судебная власть начинает сосредотачиваться вот у представителей якутского населения. Ну, естественно, недоимки, то есть долги, накопившиеся за давно умерших, значит, ясачных якутов, конечно, были списаны, да? Это было очень важным достижением. В 1679-80 годах состоялась другая поездка. Здесь состав был несколько другой. Здесь вместо намского князя уже в составе делегации был представитель знати Борогонского улуса, да, Чука Копчинов. Вот. Ну и вот из Мегинского улуса тоже был еще один князь, тоже из очень знатной фамилии, это Чугун Бадоев. Ну и здесь самым главным последствием, конечно, было то, что эти якутские князья получили официально титул. Хоть это и написано князцы, да, но князцы это вы не должны обманываться на этот счет. Это была принята такая вот практика, да, уменьшительного такого обращения, это был формуляр, да. На самом деле за этими князцами действительно кроется именно признание, официальное признание со стороны царской власти именно статуса как бы правителей якутских улусов, князей фактически, да. Вот это было очень важным достижением. Ну и, наконец, вот указы 1681-82 годов вводили очень суровые наказания для нарушителей, да, для тех, кто нарушал законодательство в отношении ясака, вплоть до смертной казни. Да? Вот. Ну и вот, поскольку время очень как бы короткое для такого очень важного вопроса, хотел бы перейти к выводам. Надо сказать, что был положен очень важный прецедент представительства на высшем уровне. Да? Потом уже на протяжении 18 века этим воспользовались другие поколения якутских князей. Вот мы знаем, сегодня был упомянут Кученек Мазарин, да, и вместе с ним в столицу, тогда уже Петербург стал столицей, ездил представитель Борогонской знати, да, Турчак Бучуков. Вот. И, видимо, еще были другие вот во времена Петра Первого, так, потому что Сэхэн Аржаков еще в 1789 году писал, что многие князья, да, во времена Петра Первого ездили на встречу с Петром Первым и удостаивались дворянского звания. Ну и, наконец, в 1760-х годах самое знаменитое представительство – это Софрон Сыранов. Он вообще был признан депутатом уложенной комиссии. Да? Это было самое высокое, ну, признание, скажем так, да, со стороны правительства, вот, представительства якутского народа. Вот, потому что депутаты а, уложенной комиссии, они до конца жизни были неподсудны. То есть их не могли без личного царского указа не то чтобы там наказать, арестовать даже не могли. Вот, вот таким положением пользовался Софрон Саранов до конца жизни. Ну, то, что были установлены новые принципы управления, это очевидно. Даже из того, что я сказал, это очевидно. Да? То есть с этого времени в управлении Якутии наступают новые времена. Фактически власть ну, в улусах, она действительно была сосредоточена в руках вот представителей якутских улусов. То есть ничто не могло произойти без их ведома. Вот. Вот, скажем, Мазары Базеков, он получил такую надулусную власть. К нему обращались даже представители других народов, например, тунгусы, эвенки с реки Майи, когда приезжали в Якутск, они вначале останавливались у Мазары. Вот, они просили его, чтобы он вначале ходатайствовал перед якутским воеводой. Это, это тоже говорит о значимости. Но я уже не говорю о участии, вот сегодня было сказано, что якуты участвовали во многих экспедициях и э, отрядах да, служилых людей на, на Дальнем Востоке. Вот. Ну, например, в 1691 году вот делегаты, да, бывшие делегаты э, якутов Чукак Апчина, Мазары Базеков участвовали в отряде служилых людей против изменивших э, ламутов, да, индигирки. То есть они были специально посланы туда для того, чтобы решить проблему. То есть там бескровно решился конфликт, да? Вот. Это тоже очень важно подчеркнуть. Ну и вот последний вывод, который хочется сделать, что в 26 году вот исполняется очень важная дата, 350 лет представительства. Поэтому хотелось бы, чтобы это событие не прошло, так сказать, ну, без внимания. Спасибо за внимание. Андриан Афанасьевич улахан махтал. Маннык толкуйдаан көрдөххө, эһиил сүүрбэ алта сылга сахаҕа бэйэни салайыныы государствоттан бэриллиитин 305 сыла төрүттэммит диэн ааҕыахха сөп курдук буолан таххар. Биһиги бэйэбит дьонобут салайар, быһаарар буолбуттара диэн. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын биһиги биир эмиэ бастакы сессия конференцияттан сылдьар улахан доҕорбутугар история билимин докторыгар Сасылана Иннокентьевна Сивцеваҕа. Кини доклада бу Кыайыы аҕыс сылыгар «Людские потери Якутии в годы Великой Отечественной войны. Методы исчисления». Здравствуйте, уважаемые участники четвертой конференции краеведов и историков. В этом году у нас мы празднуем вот 80-летие Победы в Великой Отечественной войне. Поэтому, конечно, хотелось бы остановиться на этом вот глобальном, да, глобальном событии. Людские потери Якутии, они сравнимы, сопоставимы с людскими потерями Советского Союза. Примерно вот э, по численности, если посмотреть по состоянию на 41 и 45 годы, то получается примерно вот процент, ну, одинаковый, да, в общем-то. Если по Советскому Союзу мы говорим о примерно 12-13,5% людских потерь, то по Якутии это составило 13%. Но, в принципе, вы понимаете, конечно, да, что состояние численности – это наше все. Да? А по состоянию численности мы и говорим о процентном соотношении, да, мы можем вычислять, и это как бы печка, да, от которой вот мы должны дальше, да, как бы сказать, танцевать да, в этом вопросе. И, конечно, людские потери – это вопрос сложный, тяжелый и в моральном плане, и тяжелый в том плане, что мы с вами превращаемся в математиков. Да? Это такая наука, да, историческая демография, которая вот на стыке наук как бы находится. Да, здесь вот и Экономисты занимаются этой проблемой, конечно, да, демографы, экономисты. И вот я как историк, да, отношусь к области, так сказать, исследования исторической демографии. Да. Такая область у нас тоже есть в исторической науке с таким же шрифтом. Да? Так, ну вот мы здесь смотрим, да, в принципе, конечно, надо сказать о том, что численность, она у нас все время меняется, постоянно. Люди умирают, люди рождаются, каждую секунду, каждое вот мгновение, да, можно сказать. Поэтому очень сложно, да, бывает прийти к какому-то объективной цифре, очень сложно. Поэтому вот и существуют у нас такие переписи населения, да, которые должны, ну вот, зафиксировать, сфотографировать как бы, да, состояние численности на данный период времени, который нам нужен. Например, мы берем 1941 год и 1945 год, например, да, или январь 1946, например. Да? И здесь же, да, переписей, конечно, не было. Вы сами знаете, что переписи, они бывают там в 10 лет один раз, да, довольно, так сказать, это такое явление редкое. А здесь, если мы говорим о людских потерях в годы Великой Отечественной войны, то это, конечно, у нас вот возникает дополнительная проблема. Да? Поэтому здесь демографы как делают? Да? Они, значит, ориентируются на перепись, которая была до войны, и на перепись, которая была после войны. Да? Ну, и получается вообще очень большой, так сказать, лаг временной. Да? Получается, у нас перепись до войны была в 1939 году, а до этого еще была, почему, я потом расскажу, да, перепись 1937 года была. Вот на эти переписи до войны, да, мы опираемся в своих исследованиях. 37-го, 39-го годов, да. И, значит, следующая перепись же у нас население, она происходит только в 1959-м, да, через 20 лет только. Поэтому вот в этом проблема, да, кроется. Когда вот исследователи даже говорят о том, что исчислить и прийти, да, к реальной цифре вообще невозможно. Вообще нереально, и ну, такая проблема нерешаема. В общем, да. Значит, по поводу... Ой, что там у нас? Ага, вот, значит, мы с вами говорили о том, что... о том, что... Почему... Ну вот я сейчас хочу покажу, может быть, вам, если получится. Вот, видите, да, 37 и 39 они совсем рядышком стоят, эти переписи, да, до войны. И вот почему я здесь написала, да? Потому что в 1937 году Сталин ее забраковал. Он сказал, что в 1937 году цифра неверная. Да? И вот, значит, это наши враги народа повинны в этом. И, значит, вот начальника, значит, статистического комитета, да, Краваля, арестовали, его расстреливают, его, значит, подвижников, да, тоже репрессируют и объявляют вот вторую перепись. Да, для того, чтобы соответствовать, да, цифре Сталина. Для этого статистики, конечно, начали натягивать цифру. Да? Поэтому мы говорим, да, что в 1937 году эта перепись была репрессированной, а в 1939 году она была сфальсифицированной. Вот так и их еще называют. Да? Вот в этом проблема. да, большая. Все, вот, все документы, материалы, связанные с переписью 1937 года, они были уничтожены. И вот мне пришлось да, поработать в Москве, поискать, может быть, по Якутии что-то найду, да. Вот что-то, все-таки какие-то следы были обнаружены, и была выявлена реальная цифра, да, по Якутии перепись, что дала, да, в 1937 году. Ой, ага, там, в принципе, есть это, и обнаружена была, вычислена была эта цифра. Цифра 1937 года по Якутии. Ладно. Теперь, значит, проблема с 1939 годом, да, с фальсифицированной переписью 1939-го. Как очистить от приписок? Да, вот этот, эта проблема встала. Потому как мы с вами сказали, статистики работали уже осторожно. Они не хотели, конечно, да, попасть под репрессии, и поэтому натягивали как могли цифру. Да? Поэтому вот этот 39-й год мне пришлось тоже, да, посмотреть и посчитать, и вот эту приписку убрать, да, по ЯССР. Вот в этом проблема у нас, да, вот как бы вот этой печки, да, от которой можно танцевать, как, да, мы с вами сказали, да, вот этой опоры мы не можем найти, да, вот, ну, нашли, но в то же время это, как бы сказать, является до сих пор проблемой. И я, конечно, вот, ну, у меня вариант свой есть, да, при, конечно, вот в статьях, публикациях можете ознакомиться, да. Но вот здесь вот мы говорим о том, что в 1937 году ожидалось Сталиным, да, ожидалось Сталиным вот такая цифра, в 1937 году 170, 172 миллиона, ага, но получили 162 миллиона, на 10 миллионов меньше. Поэтому он вот и разгоняет вот этих статистиков, да, репрессирует. А вот здесь, значит, вы видите по ЯССР численность, да, вот выявленная без приписки. Вот здесь, в принципе, эти цифры, я думаю, что вам, может быть, и не, ну, кому интересно, посмотрите, да. Здесь, значит, вот получается, да, что мы пришли к тому, что с 39 по 59 года у нас вот численность населения увеличилась, да, на, ну, почти на 18%. Это за 20 лет. Дальше. Ну, мы с вами здесь вот наблюдаем, да, как прошла перепись 1939 года. Да? Посмотрите, здесь у нас получается, что почти, там сколько у нас? Это 9, да? 9 районов, по-моему, из 39, да, они получают оценку удовлетворительно. То есть получается, что 9 районов у нас, да, это почти вот 1/3, да, а районов не очень, ну, как бы сказать, подробно описала свое население. Да, вот статистики плохо работали. Видите, да, Намский удовлетворительно, перепись 1939 года, да, вот как прошла у них. Учурский, Булунский, Вилюйский, Кобяйский, Таттинский, Якутский, Тимптонский, да? Вот эти районы, они удовлетворительно переписали свое население. Это в 1939 году. То есть я хочу сказать, да, что в принципе любая перепись, да, она, конечно, может иметь какие-то еще и проценты неточности. Да? 0,3% это считается нормально, если не точно, плюс-минус. Да? Дальше мы идем. И вот здесь вот мы натыкаемся на что, да? Мы с вами говорили о переписях, да, как они могут небрежно как бы, да, вот проводиться фактически, да. А здесь мы говорим о данных текущей статистики в годы войны. То есть Как, каково качество да, вот, работы статистиков в годы войны могло быть? Если по переписи, да, если даже по, когда идет всесоюзная перепись, да, люди вот, ну, работают плохо. Ну, может быть, конечно, хорошо, да, но в том, в том плане, что мешают наши природно-климатические условия тяжелые, да, огромные расстояния, это же понятно, да, естественно. Поэтому стараются, но стараются, может быть, и не настолько, да, не на 100% получается охватить население. А здесь мы говорим о, год, о годах войны. Поэтому вот э, данные текущей статистики, они не столь точны, да, и еще более неточны, можно сказать, чем данные переписи. Здесь вот мы видим с вами, что численность населения зависит от каких факторов, да, вот границ региона, конечно, да, но в годы войны она не менялась, граница республики, административно-территориальных преобразований, город или рабочие поселки, село образовалось 12 рабочих поселков. Образовалось как, да, опять же таки, за счет сельского населения, да, получается. То есть те, значит, то население, которое проживало в 1941 году, например, да, в сельской местности, в 1942 году оно проживает уже в городе, считается. Тогда, тогда что получается? Что численность в сельском, сельской местности, да, жителей сокращается. То есть она может сокращаться не только за счет голода, за счет того, что, за, за счет смертности людей, да, в тылу. Она может сокращаться, сельское население, оно может сокращаться за счет административно-территориальных преобразований. Да? Вот такой факт еще есть. Да? То есть э, здесь много чего есть нюансов. Да? Вот. Дальше. Естественного движения, но это понятно, да? Вот рождаемость, смертность и миграционного движения, отток, приток. Опять-таки, вот по поводу рождаемости и смертности, да, надо сказать, что эти данные, они собирались статистиками как, да? Люди должны были сами приходить. Приходить должны были в поселковые советы и говорить, вот у меня родился ребенок. Тогда-то, тогда-то, ага, зафиксируйте. Ага. Если у меня кто-то умер, то же самое, он должен был пойти туда, вот за 3-9 земель, 9 курдук, да, ага, за 100 километров там, да, или за еще больше там, да, где этот поселковый у них совет находится, улуса, района, да, и сказать о том, что, например, у меня ребенок родился, да, и сразу умер, например, да, потому что младенческая смертность была очень высокая в годы войны. Ну вот кто это будет делать? Кто это будет фиксировать, да? Вот какой человек пойдет специально для, для того, чтобы отметили в поселковом совете, да? Вот этот факт, да, это тоже вот эти факты, да, они тоже очень сильно, ну, играют, да, на процент ну, полноты, точности, что ли, да? Угу. А миграция, миграция тем более, да, отток-приток. Мы с вами знаем, что в годы Великой Отечественной войны из-за засухи и неурожая приходилось всем, да, перебираться, может быть, к родственникам, да, которые, которые более-менее, вот, у которых положение, да, в хозяйстве было более благополучным, у которых была там одна корова, уже считалось, что это богатый, да, человек, богатая семья. Да, выдавали замуж там, да, маленьких детей для того, чтобы только от смерти спасти. Да. И вот такие, ну и перегон скота, конечно, перегон скота тысячами, значит, коровы, они, крупный, крупный рогатый скот, он перекочевывал же из места на место, прямо даже в зимние месяцы, для того, чтобы только вот как-то его прокормить. И, а кто будет в перегоне участвовать? Конечно, люди тоже, да? А эти люди, они на, на учете будут там состоять или нет, да? Как, значит, жители той или иной деревни, да? Ну вот такие множественные факты говорят о том, что мы много чего еще не знаем, да? Ну вот здесь вот мы видим численность населения Якутии, что нам говорит текущая статистика. Да? Это по городу, селу на 1 января соответствующего года. Ну вот эти данные, они основаны на данных текущей статистики, на материалах текущей статистики. Значит, примерно берется, значит, численность на январь, допустим, 41 года, потом на январь 42 года, какая численность может быть, да, кто приехал, кто уехал, какая была рождаемость, смертность, вычисляется статистиками, да, и, значит, как сказать, и среднее, да, вот какое-то среднее значение они выбирают, ну, примерно, что может быть, да. То есть вот численность населения, это тоже, да, вот вопрос. Если мы возьмем 41-42 год, мы видим, что убыль в 41 году, вот если вот посчитаем, да, минусуем, то произошла на 7302 человека. Вот такие причины были, да, вот причины это родилось, умерло, и тогда получается естественное движение отрицательное 961 человек. И вот осталось, да, вот осталось объяснить вот, вот эту вот убыль эту, да, как мы делаем. Вот 961 можем, да, сказать, а остальное как мы будем, да, вот из этих цифр появляется вот эта цифра 6341 человек убыли. Причины какие могут быть, да, мобилизация на боевой фронт, это у Петрова Дмитрия Дмитриевича, например, 16 964, и тогда, если мобилизация большая, да, тогда какой будет приток? То есть здесь чисто механически, математически можно высчитать, да? Если слишком большая убыль, а у нас вот убыль всего лишь 7300, то тогда, значит, приехала в Аллади. А сколько приехало-то, да? А тогда мы путем подсчета просто вот выводим вот эту цифру 10623. Получается так. И вот эту вот цифру 10633 мы думаем, интересно, кто такие прибыли, да? Кто такие приехали? Ну вот, чисто математически. Ну вот здесь вот, например, у меня за все годы войны, да, численность и, соответственно, прирост, да, исчисление какое вот минус, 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 всего минус, в минусе 54 300, да, вот это вот, если этот минус, да, то мы должны объяснить его, да? Если был естественный прирост вот такой, минус, механический, миграционный, да, прирост или отток, вот такой, да, это по, значит, по исчислениям получается, просто математическим расчетам, да? И вот получается, что вот миграционный прирост, вот большая головная боль, да, и вот здесь вот мы ее, значит, должны расписать, да, объяснить, за счет чего, что мы имеем, да, что мы думаем. Мы знаем, да, что 9080 это вот приехали спецпереселенцы, например, да. Кто еще там вот был, да, и вот думаем. И вот получаем, что если мы не см... И вот в остатке получается, значит, это плюс, да, получается? Да. 8523. Мы должны объяснить, да? Это, скорее всего, эвакуированные, да? Хотя эвакуированных вообще-то мы еще совсем не знаем, да, сколько вот действительно прибыло в Якутию по эвакуации. Знаем, что их было где-то вот всего лишь 200 человек, да, по данным Исупова, например. Но, но это не факт, что только 200. Если, какой-то вот, если они были действительно, да, то, наверное, может быть, их количество было больше. Может быть, прибывало из-за того, что они просто куотан баран, да, потому как в Якутии спрятаться где-нибудь, да, от мобилизации. Может быть такое тоже. То есть вот это вот, вот этот большой, значит, вот как бы столбец, да, объяснение механической убыли в 40 428, вот можно вот объяснить таким образом, тремя последними столбиками. А, ну вот это просто исчислено по таким материалам. И вот по поводу голода, да, я хотела бы вот сказать, как можно было бы рассчитать, сколько умерло от голода, да, потому как появляются у нас вот каждый год разные цифры, да, и очень большие бывают эти цифры, непонятные бывают, да, но нужно понимать, что естественная смертность, она никуда не девается. Каждый год все равно люди умирают. Эту естественную смертность все равно, как бы сказать, и да? Но уровень естественной смертности, он есть, он всегда есть. А вот превышение, да, вот вы видите, что вот, вот здесь я взяла, например, 37-38 годы, да, это среднее ежегодно, да, то есть самое такое, ну, благополучное время, что ли, да, когда не было засухи, не урожая. Вот она примерно была по 8 тысяч в год, каждый год по 8 тысяч. Ага. И вот здесь вот в 1939 году оказалось превышение, да, это значит 8918. Превышение смертность составило, да, почти на 1000 человек. В 1940 году 12 118. Понятно, да? Как? Ага, то есть сверх, да, сверх 8 тысяч, вот мы вот, вот эту вот цифры взяли, те, которые сверх идут, и так получаем вот всего, да. В 45 году почему нету? Потому что здесь наконец-то плюс был, да? Здесь превышения не было. Было где-то 7 тысяч, где-то так, да, а всего лишь умерших. Поэтому здесь вот по превышению только смотрим, да, и получаем примерную цифру, если мы возьмем 41, да, если вот нас интересует 41, с 41 по 43, да, самые тяжелые, да, годы, то получаем вот эту цифру, да, где-то 26,5 тысяч. Сверхсмертности, да, это будет у нас смертность от голода и вызванных голодом болезней. Угу. Не 100 тысяч, не 150 тысяч, там, да, не, да, давайте мы немножко тоже чуть-чуть, да, подумаем. Естественная смертность, она должна быть. Она с нами всегда, рядом она, да. Поэтому, поэтому вот то, что сверх, это, скорее всего, вот от голода, да, можно так посчитать. Здесь мы видим, что за годы войны всего умерло 65 256 человек. Ну вот, вы видите, да, здесь вот, ага, такие вот данные. Угу. Численность поколения, родившегося в 1941-1945 годах, и состояние его численности по переписи населения 1959 года. Да? Это значит, вот в 1941 году, да, сколько родилось? 14 тысяч, да? Вот, мужского пола, женского пола. А сколько осталось к 1959 году? Видите, да, 44%. И в итоге вот 42 год, да, осталось всего 50%. от родившихся в 1942 году. Вот страшные же цифры, смотрите. В 1943 году вот осталось, ну, уже чуть больше, да, 50, 58. А в итоге у нас те, кто родились в 41-45 годах, да, вот от них осталось к 59 году, году да, 52%. Половина умерла. До 59 года не дожили. Да? Так, ну вот здесь вот у меня по Сибири, в общем-то, я сравниваю да, численность населения Сибири и Якутской ССР в 1941-1945 годах. И надо сказать, что здесь мы очень похожи да, вот на динамику э, Восточной, Восточной Сибири. Здесь по селу да, у нас тоже такая же вот цифра получается э, что а если мы возьмем 100% да, населения в 1941 году, то получим вот на 1 мая 1945 года мы получим всего лишь в, сельск, в сельской местности 75,8% населения от того, что мы имели в 45, э, 41 году. Да? Угу. Ну, надо сказать, что, кстати, по переписи, да, вот Наталья Степановна тоже работала, и в 30, э, и, да, у нее есть статьи, да, а, вышедшие уже давно, по-моему, по 39-му было, да, переписи у вас. Угу. Источники роста убыли населения Якутии и Сибири, вот за счет чего, да, как бы численность, она сокращалась. Ну, вот, например, по Якутии, да, у нас как получилось, если за 100% возьмем, то за счет естественного прироста, то есть минус, да, вот, э, превалирование смертности над рождаемостью, у нас 25,6%. За счет этого идет, то есть на четверть, да, а остальная часть это за счет миграции, то есть за счет мобилизации получается, мы потеряли больше. Видите, 74,4% убыли. Это пошло за счет миграции, то есть за счет, ну, в основном мобилизации, да, мобилизация оттока населения. А в Сибири что у нас? А в Сибири у нас, видите, вот здесь вот маленький естественный прирост на 6% всего лишь, но все-таки плюс, все-таки плюс, да? А, а вот э, основная часть, да, вот за счет миграции. То есть, опять же, за счет мобилизации оно сократилось, население в Сибири. Так сократилось, что оно даже вот, если даже прибывало за счет рождаемости, никакого эффекта не было. Мобилизация настолько сильно повлияла на численность населения Сибири, например. Но здесь вот мы видим, как считается э, смертность да, на тысячу человек, это или промилле еще говорят, тысяча человек, вот, во, ой, сейчас покажу, вон, вон там на тысячу написано, да, а вот на тысячу человек, а, потому что, ну, почему такие сложности, да? А, потому что в одном селе, например, проживает 100 человек, а в другом 1000 человек. Да? И они в год ага, потеряли по 10 человек, да, умерло. Где будет она выше? Там, где 100 или где 1000? Конечно, там, где 100 же, да? Как бы плотность смертности, да? Вот поэтому здесь, если говорят там о, корон, о коронавирусе, да, что вот у нас в, в городе Якутске там 100 человек заболело, да, я никак не могу понять, это много или мало. Никто же не говорит там на тысячу человек или на 10 тысяч. А, а вот в Москве там, да, э, столько-то тысяч заболело, да, а тогда э, непонятно тоже, да, Москва же огромный город, мегаполис, да, это для них много или мало? Если бы сказали вот на тысячу человек, да, понятно было, да, скорее всего, вот в Якутии там больше, да. А так-то же в абсолютных числах говорят. Ты пойди там, посмотри, подумай, да, ага, посчитай, насколько кто где пострадал да, от коронавируса. До сих пор такой же статистики нету. От нас скрывает. например. Поэтому здесь вот самое как бы оптимальное, да, объективное, это считается вот, а, когда ты считаешь на тысячу человек или на 10 тысяч там, да. А, ну вот мы видим, что она, вот этот показатель, он оказался чрезвычайно высоким. Мы видим, что по Якутии да, смертность оказалась почти в два раза больше, чем по Сибири, а, Уралу, РСФСР. Ну и здесь вот у меня по э, конкретно якутскому населению да, а, взяла а, улусы с преимущественно с проживанием преимущественно якутского населения по национальности. И а, вышло так, что оно все равно сильно пострадало, нежели чем средние показатели да, по республике. По коэффициенту на тысячу человек. Это смертность. Ну вот здесь вот у меня как бы, да, хотела бы вас призвать, да, к тому, чтобы э, вы вот со, со всех улусов, да, э, представители помогли бы, да, нашей истории, э, истории Якутии запечатлеть всех наших, да, вот, фронтовиков. Сейчас кто уходит, да, сколько человек из какого улуса, непонятно. И опять мы можем столкнуться с такой проблемой, да, как э, секретные материалы. Вот, например, в годы Великой Отечественной войны эти, эта статистика, она была засекречена. Мне, например, было очень сложно да, найти вот эти архивы или где вообще э, это все хранится, да, с кем поговорить и, и как на него выйти. Да? Это было очень сложно сделать, потому что это все секрет. А вот э, сейчас да, я чувствую, что вот этот, эти цифры, они тоже вот, да, куда-то уходят неизвестно куда. А, мне кажется, что хотелось бы да, очень да, призвать всех вас в, вот наших, наших э, любимых, да, родных, как-то вот регистрировать, как-то где-то близких там, да, э, односельчан, да, э, как-то вот проводить эту статистику, и каждого человека регистрировать, куда ушел, когда пришел, где-то он, где-то, может быть, э, судьба его неизвестна, да, погиб, не погиб, сколько таких людей, очень много же. Мы же этого тоже не знаем, историки. И поэтому вот хотелось бы, чтобы вы сейчас помогли, да, помогли а, нашему, нашей истории, а, да, вот, и нашим исследователям да, а, зафиксировать эти печальные события. Угу. Спасибо за внимание. Сасылана Иннокентьевна махтал, оны текини эппитин курдук бу анал байыаннай дьайыыга бэйэбит улуустарбытыгар нэһилиэктэрбитигэр хайаан даҕаны ыытыахпытын наада. Тугуй Александр Васильевич? А, ыйыт, аха. Ыйытыы бар, аха. Ага. Перепись 30, материалы переписи 39 года ити туха биһиэхэ отон бу маннык ол таблицаҕа баар буоллаа дии улуустарынан а ону ыйытаҕын да ону ыйытаҕын да а по, поименно день 39 год туох диэн саныгытый я, я думаю что нет Ага. Москваҕа холобур суох аха. 39 сыллааҕы поименно уох карточкалар быһыытынан бэйэтин бириэмэтигэр уничтоженный диэн буолбута били Сталин наһаа үчүгэй результаты көрөөрү гыммыта ол иһин үөһэттэн оннук били туох аха а так статистиката баар барыта биһиэхэ эмиэ баар 36 сыллааҕы баар барыта биһиэхэ ол оннугар. 36 сыллаах тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ диэн ыытыллыбыта. Билигин тылы докладчыт Пантелеймон Пантелеймонович Петровка биэриэххэ уонна онтон бу бүтэһиккэ Афанасий Иванович Ноевтан бу биһи билэн аркада толору олорон истэн элбэх дьон хаһан бу биир улахан министрбытын кытта кэпсэтиэхтэри кэпсэттилэр. Онон бу республикаҕа биир ытыктанар киһибит кэлэн биһигини болҕомто ууран истибитигэр махтанан турабын өссө билигин бүтэһигин кылгас эҕэрдэ тылын истиэхпит. Аламай күн аллайдын куораттарга, нэһилиэктэргэ, улуустарга Аҕа дойду сэриитин туһунан туох да бэрт элбэх кинигэ, ыстатыйа, ахтыы бэчээттэнэн таҕыстылар, тахсыахтара даҕаны диэн эрэнэбин. Онтон биһиги киин куораппыт Дьокуускай куорат бу Аҕа дойду сэриитигэр туох кылааты киллэрбитэй, төһө киһи сэриигэ барбытай? Кинилэр бу куорат олохтоохторо кыайыыга уһансан төһө кылааты киллэрбиттэрэй диэҥҥэ бэрт аҕыйах үлэ баар туһуламмыт, онтон уопсай суруйууларга киирэн барыта суураллаан хаалар. Ол иһин 2015 сыллаахха «Якутск годы Великой Отечественной войны» диэн кинигэни түмэн таһаарбытым. Ол биир тыһыынча ахсааннаах этэ билигин аны оннооҕор мэрия тутаах үлэһиттэригэр даҕаны суох эбит. Билигин Евгений Николаевич Григорьев Дьокуускай куорат мэрин сорудаҕынан бөлөх тэриллэн «Подвиг Якутска» диэн ааттаах улахан портал арылынна. Бу портал буоллаҕына туохха олоҕуруй? Биллэн турар биһиги Дьокуускай куораппыт 2023 сыллаахха сэтинньи 15 күнүнээҕи дойду президенэ Владимир Владимирович Путин уурааҕынан Дьокуускай куорат Килбиэннээх үлэ куората диэн үрдүк ааты ылбыта. Ону билигин биһиги бу билиҥҥи үйэ үрдүкү технологиятынан ханнык баҕарар куорат эрэ олохтооҕо буолбакка, республика, ону таһынан Сибиир уонна Уһук Илин дойдубут бары дьоно-сэргэтэ көрөн ааҕарын курдук. Онно бу порталга Россияҕа даҕаны оҥоһулла илик улахан үлэни оҥордубут. Ол курдук, Дьокуускай куоракка Аҕа дойду сэриитин кэмигэр килбиэннээх үлэ мэтээлинэн, сорохтор этэллэринэн Ыстаалын төбөлөөх мэтээлинэн 11 248 киһи наҕараадаламмыт. Ол толору испииһэгин барытын бу «Подвиг Якутска» диэн порталга киллэрдибит. Онон эһиги бэйэҕит аймахтаргытын билэр дьонноргутун ити порталтан ааттарын, суолларын, ханна үлэлээбиттэрин, тэрилтэлэрин кытары билиэххитин сөп. Түгэнинэн туһанан бу национальнай архыып салалтатын чуолаан Румянцев Петр Васильевичка, Степанова Наталья Степановна холбуйааччытыгар кинилэр национальнай архыып үлэһиттэригэр махталбытын тириэрдэбит. Ити кэннэ бу Дьокуускай куорат нэһилиэнньэтэ ахсаана. Мин бу манна киллэрбитим туохха презентация бар. Онно 1942 сыллааҕы матырыйааллар көрдөрөллөрүнэн 52 800 киһи олорбут. Ити бу презентациябын тоҕо эрэ көрдөрбөттүлэр. Онно ити архыып материалларын олоҕуран аҕалбыт докумуоммар улуустар, ол аата оройуоннар нэһилиэнньэлэрин ахсаана 1942 сыллааҕы дааннайдара барыта бааллар. Ону наадыйар эбит буоллаххытына, мин эһиэхэ итиннэ операторга баар уолтан эһиги ылыаххытын сөп мин матырыйаалбын. Флешканнан да ылыаххытын сөп, электроннай аадырыскытыгар да ыыттарыаххытын сөп. Онон туох да кистэлэ суох, архыып докумуоннарыгар үлэ архыыпка бэйэтэ үлэлээн докумуоннары көтөҕөн итинник матырыйаал. Аны маннык 1942 сыллаахха СССР үбүн наркомата манна Саха Республика Автономнай Республикатын үп наркоматыгар телефонограмма ыытар. Эһиги бу сылга, 42 сылга 56 миллион суммалаах солкуобайы байыаннай сойуомҥа суруттарыахтааххыт диэн. Ол кэмҥэ үп наркомунан Баһылай Андреевич Протодьяконов, кэнники норуот суруйааччыта Кулантай, ол соһуйар улаханнык уонна обком сэкиртээригэр Степаненкоҕа киирэн этэр. Биһиги былырыын 52 миллион суумалаах солкуобайы байыаннай сойуому ситэри кыайан толорботохпут. Бу 56 миллиону хантан, халлаантан ылан суруйбут суумаларын биһиги төлүүр кыахпыт суох. Үс сыл буолла, холкуостаахтар дохуот ылбатахтара. Кинилэр биир да биэс кэппиэккэни ылбакка олороллор. Онон хайдах биһи бу 56 миллион суумалаах байыаннай сойуоҥҥа суруттарабытый диэн. Онуоха Степаненко өй булан партия киин комитета сурук суруйар. Дьэ кырдьык Хаха оройуоннарыгар биһиги колхуостарбыт кыайан дохуот ылбакка олороллор. Онон бу сууманы хайдах да кыайан төлүүр кыахпыт суох. Эбэтэр сарбыйыҥ, эбэтэр түөрт мөлүйүөнүн куораттарга түҥэтиҥ диэн. Онон араҥылар хайдах даҕаны били былааннаммыты кыайан сарбыйбатахтар байыаннай балаһыанньа. Инньэ гынаннар ол 56 мөлүйүөнтэн 4 мөлүйүөнүн бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар көһөрөн биэрэллэр. Итиннэ эппитим курдук Дьокуускай куоракка 52 800 киһи олорор, онтон сулууспалааҕа 11 тыһыынча киһи, рабочайа сулууспалааҕа. Итилэртэн алта аҥаар тыһыынча киһи сэриигэ барар, ону холбуйан 4 тыһыынча киһи үгүстэрэ дьахталлар, обургу саастаах оҕолор үлэҕэ ананаллар. Барыта 320 320-тэн тахса тэрилтэ баар. Бу тэрилтэлэртэн оттон саамай сүрүннэрэ оттон Дьокуускайдааҕы кииннэммит электростанция. Бу электростанция сэрии кэмигэр улахан таһаарыылаахтык оттон биллэн турар үлэлиир. Ол гынан баран били бу ресурса таас чоҕу ситэ хостоммотуттан иһин сылтаан киэһээҥҥи түүҥҥү кэмҥэ уот биэрбэт этилэр. Аны туран лесозавод диэн улахан тэрилтэ баар этэ. Бу тэрилтэҕэ эмиэ сүүһүнэн дьоннор үлэлииллэр этэ. Ити завод продукциятын тутуу тэрилтэлэригэр ыыталлар этэ. Ол биир улахан тутуу тэрилтэтинэн Якутстрой буолар. Бу Якутстрой сэрии сылларыгар хас да улахан объектары үлэҕэ киллэрбитэ. Олортон биир бастакыннан 1942 сыллаахха Киин кинотеатры, билигин Центральный кинотеатр диэн ол дьиэтин тутан бүтэрбиттэрэ. Ахсыс уонна тохсус оскуолалар тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Бу таас дьиэлэр. Уоннаттан мас тутуулар эмиэ оннук ыытыллан барбыттара. Ити Якутстрой тэрилтэни салайбыта Ефим Жернискай. Кини аатынан билигин уулусса баарын бары билэбит. Аны бу Дьокуускай куоракка сэрии кэмигэр, сэрии иннинэ 300 тахха массыына баар этэ. Олор сэрии кэмигэр запчас уонна уматык да тиийбэтиттэн аҕыйааннар куорат тэрилтэлэригэр үлэлиир этилэр. Ону таһынан бу чугастааҕы оройуон кииннэригэр Намҥа, Покровскайга тиийэ айаннаан уонна Чурапчыга тиийэ айаннааннар таһаҕас таһар этилэр. Аны туран өрүс пароходствота. Бу өрүс пароходствота буоллаҕына сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиирин бары билэбит. Ол кэмҥэ уонунан тыһыынча сэриигэ аттанар дьону Иркутскай уобаласка тиэйиллэр этэ, төттөрүтүн норуот хаһаайыстыбатын таһаҕаһын аҕалар этилэр. Аны Дьокуускай куоракка салгын транспора баар этэ. Ол салгын транспорыгар буоллаҕына республика бас билиитигэр 50 сөмөлүөт киирэр этэ. Бу сөмөлүөттэр хотугу улуустарга тиийэ, аллараа Халымаҕа тиийэ көтөллөр этэ. Онтон Аляска уонна Сибиир трассатын туһунан биһиги бары билэбит. Ол туһунан туох да элбэхтик суруллан турар, кинигэлэр да бааллар. Ону саната таарыйаттан 8000 сөмөлүөт бомбардировочный истребитель бу Дьокуускай куоратынан көтөн ааспыта. Аны 1904 тыллаахха ол авиадивизия үлэтин-хамнаһын үрдүктүк сыаналаан бойобуой Кыһыл Знамя орденынан наҕараадалаабыттара. Ол наҕараадалаһын ити Владимир Владимирович Путин ыйааҕын ыларыгар төһүү буолан турар. Аны бу Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Саха сирин олохтоохторо Оборона пуондатыгар төһө элбэх хаччыны үбү киллэрбиттэрэй диэн. Онтон биһиги ылан көрдөхпүтүнэ улахан аҥаарын улахан аҥаарын Дьокуускай куорат олохтоохторо биэрбиттэр. 300 миллион окуойтан 170 миллиона бу Дьокуускай куорат. Ол курдук элбэх суумалаах үбү хаччыны биэрэр. Аны ол хаҕанааҕы дьон хамнаһа хайдах эбитий диэн. Обком секретарэ, партия обкомун секретарэ ыйга биир тыһыынча хокуойла. Онтон рабочай сулууспалаах үс мэһэк, түөрт мэһэк. Ити биллэн турар сэрии кэмигэр ас-таҥас кырыымчык кэмигэр эмиэ бэйэни, оҕолору, дьиэ кэргэни хааччыйар ураты бу оборона фондатыгар танковай колоннаны, эскадрильялары, сөмөлүөттэри ол онно хомуллар үпкэ хойуомҥа иһин барытыгар бу куорат олохтоохторо олус көхтөөхтүк кытталлар этэ. Биллэн турар, куорат олохтоохторо тыа сиринээҕэр үчүгэй балаһыанньалаахтар этэ. Кинилэр холобур рабочай уонна сулууспалаах күҥҥэ 600 грамм килиэп, онтон үлэлээбэттэр, кырдьаҕастар, оҕолор 400 грамм килиэбинэн хааччыллаллар этэ. Ол эрээри ол барыта кыайан тиийбэт этэ. Улахан уочараттар үөскүүллэр этэ. Ону ол ас-таҥас тиийбэт. Сэрии бастакы сылларыгар биһиги үрдүкү салалтабыт, республика үрдүкү салалтата олох байыаннай балаһыанньаны киллэрэн кээспит этэ. Ол иһин колхозтаах ырыынактар, холобур, колхозтаахтар бэйэлэрин бородууксуйа үүтү, эти, бурдугу аҕалан холобур манна атастаһыахтарын баҕалар аска таҥаска эмиэ. Ол бобуллаҕын. Холобур, 1942 сыллаахха тохсунньуга куорат партиятын тэрилтэтигэр үҥсүү сурук киирэр. Бу Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх учууталын сата колхоз ырыынагар килиэбин үүккэ атастаста. Миэрэтэ ылыҥ. Оннук. Ону ол кинини ыҥыран. кытаанах сэрэтии биэрбиттэр. Ол учууталса. Оттон биллэн турар, кини кыра оҕолоох буолуо, кыһыл оҕолоох буолуо, ол кыһыл оҕо хайдах килиэбийэҕэ үүтү иһин барар. Оннук балаһыанньа. Туох да үрдээх кытаанах балаһыанньаҕа олорон бу Дьокуускай куорат олохтоохторо үлэлээбиттэрэ, хамнаабыттара. Аны оттон Хаҥалас таас чоҕун хостообун. Ол хаҕына Хаҥаласка шахтанан хостуур этилэр. Бу шахтаҕа эр дьону кытары өссө дьахталлар эмиэ үлэлииллэр этэ. Үлэһит илии тиийбэт. Сир анныгар хараҥаҕа салгын туох тиийбэт. Ону бу эрэдээхтэрин күннээҕи былааннарын, ыйдааҕы, сыллааҕы былааннарын бары толорон куорат электростанцията, куорат тэрилтэлэригэр борохуот халалтатыгар, дьаһалтатыгар барытыгар бу таас чоҕунан хааччыйбыттара. Ити курдук үлэ-хамнас сэрии кэмнэригэр улаханнык тохтообокко, харгыстаммакка үлэлээбитэ. Ол эрэн Дьокуускай куорат дьаһалтата бэрт мөлтөхтүк үлэлиир буолан, 1943 сылларга Дьокуускайга туох да бөҕү-сыыһы хомуйуу үлэтэ барбатах. Онуоха бу үлэни ыытарга үп-харчы наада буолбутугар ол кэмҥэ Совнарком председателинэн анаммыт Винокуров саҥа ол горком уонна горсовет салалталарын эппиэттээх үлэһиттэрин босхолотолоон хаҥа салалта дьонун таҥан киллэрэн үлэлэтэр уонна бу РСПСР Совнаркомуттан үп-харчы көрдөөн өссө техника, ленд-лиз техникатыттан ылан Дьокуускай куорат уонунан тыһыынча туонна бөҕү сыыһы тиэйэн таһаарбыттара. Оһоҕоноттон ханнык да канализация оннук маннык диэн суох. Бүтүнүтэ били биһиги олборго уруккулуу тахсан даадатын толуйар ол барыта эптек. Кыаллыбатаҕын онно ол төрдүн төрт, 45 сылларга оннук ыраастанан турар. Ити курдук биһиги Дьокуускай куораппыт эргиэр киинэ республикабыт үлэни-хамнаһы сэрии кэмнигэр патриотическай үлэни ыытар этэ. Оннооҕор научнай билим үлэтэ эмиэ барбыта. 1942 сыллаахха манна Алексей Павлович Окладников археолог кэлэн сэрии сылларыгар тилэри археологическай үлэлэри ыыппыта. Музейга уонна пединститутка научнай үлэһиттэр конференция тэрийэллэр эбит. Ол конференциялар буоллаҕына Үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ сэттэ чаастан. Холобур бу биһиги бу хасардаттан үлэлиир буолла кинилэр киэһэ сэттэ чаастан үлэлиир. Үлэ чааһа бүппүтүн кэннэ оннук ол курдук кытаанах балаһыанньаҕа хайаан да үлэлээн бараҥҥын биирдэ бу общественнай үлэнэн дьарыгырыахтааххын диэн. Оннук үлэнэн хамнаһынан олорбуттара биһиги интеллигенциябит. То уонна Итинник кэпсээн туран тиэтэйии барда быһыылаах мин санаабар Владимир Николаевич сотору турар олорор тиэтэтэр онон туох ыйытыктааххытын бу манна көрүдүөргэ даҕаны сирэй кэпсэтэн ыйытыаххытын сөп мин эһиэхэ туох билбиппин көрбүппүтүн булан этэ сатыаҕым Болҕомтоҕут иһин махтал. Пантелеймон Пантелеймонович бүгүн хассын биһини кытта бииргэ үлэлэһэр. Онон кырдьык эппитин курдук көссөн утары кэпсэтэн кинини кытта наадыйбыт ыйытыыларгытыгар хоруй ылыаххытын сөп буолар. Билигин түмүктүөхпүт иннигэр Афанасий Ивановичка кылгас тылы эҕэрдэ тылын истиэххэйиҥ бу биир биһиги ытыктыыр. культура министрин халайааччыта. Оны аны элбэхтик этэр наатта окудаба мин туга тиэхпин баҕарам. Бу Дмитрий Иванович ким туох диэн этте? Бу Романовтар диэн быыстапканы уонна Чиряев киэнин бу биһиги конференциябит кыттыылаахтара киирэн босхо көрүөххүтүн сөп үһү бүгүн. Үтүө күнүнэн ытык-мааны сахам дьоно, кыраайы үөрэтээччилэр, историктар. Мин оттон дакылаат игин улахан выступление игин диэн буолбакка манныгы этиэхпин баҕарабын. Түөрт сыл анараа өттүгэр Анатолий Софронович Аксаков диэн таайбыт Дьэ, краеведтар, историктар мусталлар онно хайаан да кэлиэхтээхпин, сылдьыахтаахпын диэн манна хомунан тэринэн дьэ кэлэн кыттан турар. Үөһээ Бүлүү Далырыттан уонна сүрдээҕин өрө көтөҕүллэн онно бэйэтэ төрүччүтүн, нэһилиэгин, оскуолатын Үөһээ Бүлүүтүн историятын өр сылларга үөрэппит, чинчийбит уонна оҕо саас эрдэҕиттэн туох баар хаартыскаҕа түһэрбит материалларын барытын түмэн элбэх кинигэлэри оҥорон турар, суруйан турар. Уонна хайдах кэлэҕиний диэн эрийэр бу миэхэ ону Хайдах кэлээн ону ээ манна массыына булар инибин такси игин диэн. Онон кэлбитэ уонна кыттыбыта. Икки сылыгар эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Оннук онон буллаҕына краеведтар диэн хэптэ энтузиаст бэйэлэрин баҕаларынан төрөччүлэрин, дойдуларын, нэһилиэктэрин үөрэтэр дьоҥҥо мин сүгүрүйэбин. Урут уруккаттан биһиги оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына историябыт учуутала Скрябина Мария Николаевна музей игин тэрийбитэ. Ону оҕолор материал ыйын хомуйан, былыргы малы-салы хомуйан, оннук биир өттүнэн история учууталлара краеведение хайдыытыгар киллэрбит кылааттара 60 биэһэнис, чэ, төрдөнүс, биэһэнис, алтыонус, сэттионус сылларга улахан этэ диэн мин сыаналыыбын. Онтон билигин мин бу эһигини кытта алтыһарым диэн мин тугу өйдүү сатыыбын. Бу эһиил биһиги биэс сыл буолла маннык тэрилтэ тэриллэн үлэлээбитэ. Ону то бу основном общественниктар, уонна то бу биһиги баҕа өттүнэн эһигини өйдүүр, өйүүр дьон Сылдьабыт ону бу историческай факультет, мин үлэлии сылдьыбыт факультетым преподавателлэрэ, бу наука доктордара кэлэн үчүгэй баатык ити эһиэхэ лекция аахтылар уонна бу истэ олороллор. Онно туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу краеведениеннан осенан биһиги көлүөнэ бу чэ аҕа саастаахтар уонна бу 35 4-5 саастаахтар Бу маны хайда эрэ бааллар дуу, суохтар дуу, хайда эрэ маннык көлүөнэ суох бааллар. Ол гынан баран основной туох все-таки мин сааһыр киһи сааһырдаҕына краеведениеннан дьарыктанар дуу диэн мин туохтуубун сөптө. Этте. Оннук бириэмэлэннэҕинэ иҥнээтэҕинэ эптэ. Оннук ити Прокопий Романович Ноговицын диэни билэҕит. Мин төрөөбүт түөлбэм Нөмүгүм краевед, учуутал, географ. Кини олох, мин өйдүүбүн да, кини эдэр эрдэҕиттэн олох бу нөмүгүнү үөрэтииннэн, оттон Хаҥалас экспедиция билигин олох дьоһун сааһыгар сылдьар, билигин олох оҕолору кытта дьарыктанар. Онон буоллаҕына ити биир өттүнэн мин кыайан маассабай оҥорор кыахпыт суох, ол гынан баран Мин маннык эһиэхэ этиэхпин баҕар. Эһиил буолла биһиги биэс сыл буолбат да Николаевич. Биэс сыл. Онно булааны мин бу хайда эрэ дьоһуннук үчүгэйдик бара, барыан баҕарабын. Уонна хайда эрэ били торжественно. Ону бу үчүгэй баатык ити оҕону кытта кэпсэттим. Эти Уус Алдантан үчүгэй баатык бэйэтин дакылаатын бэлэмнээбит. Хэптон оскуола оҕолоро орто саастаах маны хас да көлүөнэни ситимнээн эһиил тэрээһиммитин маннык ыытарбыт эбитэ буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Ото иһи бэйэҕит баҕа санааҕытын мин истэн бу бэйэм Сергей Васильевичтан биһи өйүөхпүтүн, ото өйүүбүт онно өйүөхпүтүн баҕарабыт. Сөп онно эһиги бэйэҕит баҕа санааҕытын холобур. Этиэххитин да съезд историков буолар дуу, краеведов дуу буолар дуу диэн этте. Уонна мин манныгы хайыахпын баҕарабын. Все-таки дойду президенин укааһа таҕыста ити 400-летие города Якутска диэн. Оннук бытта. Оннук. Бие онно сигэнэммит мин бэһэҕэ специально архыыпка бараадьыбытым. Архыыптар иһиэхэ көмөлөһөллөр, көмөлөһөргө бэлэмнэр. Биһиги саха сирин олохтоохторо, сахалары диэн буолбакка, усана саха сирин олохтоохторо. Бу дойдубут ыраахтааҕы Россията 17 16 үйэҕэ бу бу Азия хотугулуу илиҥҥи өттүн баһылааһыҥҥа уонна ити Русская Америка дииллэр диэбит да онно барыытыгар оруолун биһиги хайаан даҕаны бэлиэтиэхтээхпит дии саныыбын. Бу указ буоллаҕына о четырехсотлетии города Якутска диэн. Онтон урут биһиги наар о вхождении Якутии в состав России диир этибит. Бытта. Онон буоллаҕына итиннэ дьэ биһиги бу Пантелеймон Владимирович ити улахан Дьокуускай куораты чинчийэр учуонайбыт буолар. Хэптэ. Ону булан ити өттүгэр куорат эрэ буолбакка все-таки нэһилиэктэр игин улуустар оруолларын игин хайда эрэ туохтаан все-таки биһиги үчүгэйдик үлэлиэхпитин наада. Онно общественность күүһэ сүрдээх улахан диэн этиэхпин. Ол иһин була эһиил мин этиилээхпин биһиги бу улахан конференциябытын ду туохпутун тэрээһиммитин осына бу биһиги тон дойдубут президенэ укааһа тахсыбытынан бу указ олоххо киириитигэр историктар, краеведтар толкуйдаан баран онно анаан үчүгэй маннык фундаментальнай кэпсэтиилэри биһиги бу Андриан Афанасьевич туоҕун ити таххан кэпсэтээри истибэтим. Сардана Ильинична киэнин олох мин бу специально истээри кэлбитим, ону иһиттим. Ону итинник хайдары фундаментальнай туохтары докладтары истиэхпитин баҕарабыт этэ. Уонна все-таки бэйэбит бэйэбитигэр эрэ буолбакка, хэптэ маннык улахан тэрээһин ыытар буоллахпытына Холобур, Казахстантан, Кыргызстантан, холобур, бу биһиги эһиэхэ кыраайы үөрэтээччилэргэ мин учуонайдары аҕалан иһитиннэрэрбит ордуга дуу дии саныыбын. Тоҕо биһиги степной культуралаах уонна бу скифскай, тюркскай культуралаах түҥ былыргы историялаах норуот буолабыт. Ону бары билинэллэр. Ону буллаҕына билигин биһиги туох тон бу кинилэргэ эмиэ кыраайы үөрэтээччилэр бааллар булла. Ого кинилэр учуонайдара мен бу аҕыйах нэдиэлэ анараа түөк Киргизия университетын ректорын кытта көрсөн анаан-минээн кэпсэппитим. Ону биһиги историктарбытын үрдээҕин өйүүллэр уонна өйдүүллэр. Астанаҕа сылдьан эмиэ историктары кытта көрсөн, наука дьонун кытта көрсөн кэпсэттим. Хэптэ. Ону була маннык биһиги учуонайдарбыт билигин орто көлүөнэ учуонайдар, бу эдэр учуонайдар бу Хака сиригэр, то есть Россияҕа эрэ буолбакка, Казахстаҥҥа уонна Киргизия тиийэннэр бэйэлэрин научнай үлэлэрин иһин көмүскүөхтэрин сөп диэн кинилэр этэллэр хатта туоһулууллар. Ол иһинэн булаана бу эдэр учуонайдар кэлэн олордохторуна мин этиэхпин баҕарабын бу историческай факультет бу Астананы уонна Бишкеги кытта бэккэ үчүгэй баатык үлэлии олороллор эбит. Ону бу кыраайы үөрэтээччилэри кытта биһиги кинилэр маннык туохтарын фундаментальнай лиэксийэлэрин да эбэтэр маннык выступлениеларын игин эмиэ истиэхпитин сөп этэ дии саныыбын холобур хапта ону итиннэ ханна эрэ итинник кыах биэрэрбит буоллар диэн а так эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну ситиһиини баҕарабын хаас кэллэ сылыйда бүгүн булчук күнэ бары байанайдаах буолун бары ситиилээх хотуулаах буолун мин үөрэ көрдүм бу ото дьонум музееведтарбыт, музейбыт үлэһиттэрэ, культура үлэһиттэрэ кэлэн олороллор, кинилэр бу делегациялары, дьоннорун илдьэ кэлбиттэр. Онон эһиэхэ махтанабын уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Махтал, Афанасий Иванович, сүрдээх үчүгэй этии иһилиннэ. Эһиил биһиги өссө кэҥээн, тэнийэн үлэлиэхпит. Билигин мантан салгыы үлэлиирбит туһунан бу үлэ тэрээһинин туһунан кыргыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Ону баһаалыста истээриҥ. Бу Антонина Васильевна Седалищева уонна Күннэй Айдаровна Пестерова быһаарыахтара. Биһи билигин туохтарбыт бараллар, секцияларынан үлэ. Бастакы секциябыт буоллаҕына биһиэхэ былыргы история манна актовай залга хаалаллар сөп. Кинилэр буоллаҕына билиҥҥи түмүгүнэн бары бааллар, бары кэриэтэ. Хас биирдии секцияҕа сүрбэччилии киһини аттарбыппыт. Онтон прям наһаа кыайан атын тема диир буоллаххытына көһөрүөхпүтүн сөп. Холобур сөп. Ол гынан баран онно же хааларгыт буоллар диэн онтон баҕа санаалаахпыт. Иккис секция буоллаҕына, онно үһүс секция аллараа бастакы этээскэ бу лестницанан бардаххытына онно бааллар. Иккис секция зал Рюриковичей вход диэҥҥэ бар, онтон үһүс секция зал Рюриковичей выход диэҥҥэ бар. Хэп. Төрдүс секция буоллаҕына бу улахан большой зал диэн ол бу кэннигэр бар. Актовай залынан эргийдэххитинэ хэп. Ол онно үлэлиибит. Хас биирдии секцияҕа хүрбэтчили аамастаан отон улахан дьоннор кэпсииллэр. Онтон оҕолор кэпсииллэр. Ол иһин буоллаҕына ити хас биирдии секцияҕа аан таһыгар суруллан турар. Ким хаһыс уочаратынан кэпсиирин. Хас биирдии секцияҕа сэкирэтээр бар. Ол сэкирэтээргэ баһаалыста флешкаҕа материалгытын биэрээрин, ону кинилэр ноутбукка ууруохтара. Хэп Хо, именно флешкаҕа көрдөрөр дьоннор бааллар диэн этэбин сөп. Хас биирдии секцияҕа иккили-үстүү эксперт, экспертербит буоллаҕына, ол туһунан күннэй даарына кэпсиэҕэ. Бүппүккүтүн кэннэ Ота бастакы иккис үһүс миэстэ диэн биһи тохпутугар били улахан дьон буоланнар суох буоллун диэн бастакы конференцияттан оннук бара турар. Ол иһин буоллаҕына биэстии үчүгэй доклады биһиги кинигэ оҥорорго диэн хайыыбыт этэллэр экспердэр. Онно ол оҕолортон өссө талыахтара. Хэп иккини үһү оҕолортон талыахтара. Уонна ону таһынан үс түөрт үлэни рекомендация быһыытынан этиэхтэрэ, оччону дьэ бэчээттэнэр үлэ 8-9 буолуон сөп.